เค If I stray มาเลย from my path, you must be the one to stop me. Ceresa, just one time, call me. เก็บจอยเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยเอาออกมาโอเค Thank you for coming you guys I have to wait for หรือเป็นจีนและหนึ่งเฮ้ยรอเฮ้ยผมเห็นคนบ่นหลุดเลทเป็นว่าเล่นอยู่เหมือนกันนะบ่อยนะบ่อยมากเลยตั้งแต่เห็นมามึงก็กดซะแป๊บนึงเดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อนขอติดต่อไปหาแหล่งเติมก่อนแหล่งเติมผมยังไม่นี่เลยอ่ะคือเขายังไม่เนี่ยตอนนี้ต้องรอก่อนนะครับผมเพราะว่าหลุดเลทเป็นเครื่องอีกหนึ่งหลุดเยอะจัดเฮ้ยเดี๋ยวนะมันจะหลุดกันยับเยินขนาดนี้เลยเหรอเพราะเราไม่ได้เข้าไปสุ่มเหรอไม่น่าใช่นะเพราะว่าเราก็ไปสุ่มแบบเรียกว่าไงดีอาทิตย์1 ครั้งเพื่อไม่ให้ลิสต์รายการของการสุ่มเราอะหายไปเฮียหลุดกันเหรอกูจะเหลือไหมเนี่ยกลัวนะเนี่ยกลัวมากเลยนะเชื่อเติมเกมเหรอเติมครับเติมเพราะว่าเติมรายเดือนเติมเพชรรายเดือนเพราะว่ายังไม่ได้เติมเลยเติมเพชรรายเดือนแต่ตอนนี้ผมรออยู่ผมรอให้แหล่งเติมเงินเขาไอ้นี่อยู่เขาแบบเขามาขออยู่เดี๋ยวหาอะไรดูก่อนเดี๋ยวหาอะไรดูเกี่ยวกับเกนชินก่อนนะครับผมมาว่าเรามาดูตัวละครเรามาดูตัวละคร PV กันก่อนนะครับผมก็ถึงแม้ว่าผมจะดูไปแล้วแต่ผมจะเล่าให้ว่ามันมีอะไรที่ผมชอบบ้างใน OP นี้นะครับผมอย่างที่ผมได้เปิดเพลงไปเมื่อครู่นี้เพลงของไบโอเนต้านะครับผมซึ่งตัวละครเนี้ยผมรู้สึกว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากไบโอเนต้าโดยเฉพาะเลยนะครับผมยังไม่ออกหลุดมาเยอะไม่มีตังค์ซื้อสกินมาแพทหน้ายาวๆไปสกินมาแพทหน้าเหรอยังหรอกงั้นเก็บไว้งั้นเก็บตังค์ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมเหมือนเพื่อนผมพรุ่งนี้ไม่ก็อีกวันหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนผมบอกว่าจะไปพารากอนนะครับผมก็กล่าวว่าจะดิ่งไปที่แอนิเมตเลยนะครับผมเผื่อไปดูสินค้าเกนชินนะครับผมจะซื้อสแตนดี้ใหม่นะครับผมถ้าเกิดผมมีตังค์เหลือนะถ้าผมมีตังค์เหลือนะอะไรอย่างงี้พรุ่งนี้ผมเปิดเรียนแล้วหรอถ้าเรื่องเปิดเรียนเนี่ยผมยังไม่ได้คิดเลยว่าแบบเวลาการไลฟ์สตรีมจะเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนนะครับผมแต่ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงผมอาจจะต้องเปลี่ยนเวลาจริงๆนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะวันนี้ลูกค้าเยอะเหรอหรืออะไรอ่ะคือมันครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะผมไอ้นี่มากเลยเนี่ยคืออะไรวะเนี่ยขอเช็คก่อนนะครับข้อมูลไม่รั่วหรอกแต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนโฆษณา AS ขึ้นเฉยโอเคถ้าเป็นการเติมเงินแบบล็อกอินเข้ารหัสผมมันต้องการรหัสยืนยันก่อนจริงปะแต่ตอนนี้มันนานมากแล้วนะผมขอไม่บอกแล้วกันวันนี้ลูกค้าเยอะพี่ต้องเติมก่อนอัพแพดเวรกรรมคือมันตัดสินใจไม่ถูกไงคือมันตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเติมหรือไม่เติมอะไรอย่างเงี้ยกลัวนะโอเคงั้นเดี๋ยวหาอะไรดูเกี่ยวกับเกนชินก่อนแล้วกันนะครับผมมาอย่างแรกนะครับผม Character Demo เย่หลาน Shadow in the Rain นะครับ
โอเคมาผมเปิดซับไทยแล้วกันผมฟังอังกฤษอยู่แล้วนะผมฟังมันอยู่แล้วงั้นมาน้องดูรายอะไรนะไอเติมเพชรรายเดือนมันเดือนละ99 บาทเองอ่ะเป็นใครจะไม่เติมวะแหม since it drowns out the cries for help and washes away any sign of a struggle. That all sounds perfect. You sure have nerves of steel, ma'am. ถ้าโคกับเบโยเนต้านี่ผมพูดเลยนะว่าตัวละครเย่หลานต้องไอ้นี่แน่ต้องแบบเรียกว่าไงดีอะต้องมาแข่งอะไรแน่ๆจริงๆแรงบันดาลใจโคตรมาเต็มอะ Been waiting long? I figured. Well, the waiting game is over. โอ้ย2 เดือนที่เรารอ2 เดือนที่เรารอนางในที่สุดก็มาถึงภาพสวยนะครับรอบนี้สวยคือเรียกว่าไอเดียคือผมอยากได้เพราะว่าตัวละครมันแบบตัวละครมันสวยไม่พอครับคือสกิลเท่ผมชอบเลยอะSomeone revealed my plans to you in advance, and you didn't think to run. ดึงเอาตูดรับไอ้เหี้ยดึงมาเอาตูดรับไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยดีนะอาร์ติเมทไม่เปลี่ยนเป็นถือปืนเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเนี่ยผมชอบที่ว่าอัลติเมทของตัวเนี้ยมันเหมือนซิงฉิวแล้วก็มันมีประโยชน์เยอะกว่าด้วยมันมีประโยชน์เยอะกว่าผมเลยว่าแม่งตัวละครแม่งโอเคมากเลย Oh, so now you're afraid. I'm sorry, but this is too little, too late. โคตรซาดิสอะเนี่ยแหละบาโยเนต้าเลยอะบาโยเนต้าเลยจริงๆตัวละครอะ I'll take you to them myself. Smart decision. Get up. Chop chop. Let's go and pay your friends a little visit. เฮียแม่งตัวละครชอบไปหมดเลยเฮียยังไงก็ต้องยังไงก็ต้องเอาให้ได้ยังไงก็ต้องเอามาให้ได้ตัวเนี้ยเกมนี้ไม่ใช่แรงบันดาลใจมาจากเซลดาพี่ตัวละครกูหมายถึงตัวละครไม่ใช่ระบบเกมตัวละครไอโต้มึงนี่ก็แรงบันดาลใจดันเต้จะเป็นใครแรงบันดาลใจดันเต้เหรอผมรู้สึกว่าผมเห็นดีลุกผมเห็นแววดีลุกอยู่เหมือนกันแต่ไม่ใช่ตัวละครแบบนั้นใส่เสื้อเหมือนแต่อะไรนะใส่เสื้อเหมือนกันแต่งกายเหมือนแต่ว่านิสัยไม่ได้เหมือนยังหาไม่ได้อะตัวละครที่แบบมันยีโยนกวนตีนอะยีโยนกวนตีนเก่งอะยังไม่เจอYelan is a master of the bow, whose hydrovision takes her abilities to new heights. Stronger and more daring than most, she thrives in dangerous situations, leading her enemies slowly but surely into her trap. For Yelan, staying alert to new intel of all kinds is second เดี๋ยว nature. ผมขอเช็คก่อนนะ Wherever she goes, แล้ว whatever ผม she จะได้เล่น does, เมื่อไหร่วะเนี่ย she always returns with a wealth of resources. When Yelan is dispatched on a ผมกลัว 20-hour มากเลยนะผมกลัว expedition ว่าผมจะยังไม่ได้เล่น she will obtain เรา increased จะหาอะไร rewards. ฆ่าเวลาไปก่อนแล้วกัน Yelan's normal attack can combo up to 4 consecutive shots, 4เหรอ dealing physical damage. ฮะ Holding the attack button executes a more precise shot that deals increased damage. While aiming, flowing water accumulates on the arrowhead. Fully charged arrow deals hydro damage on hit. After leaving combat for a short ธนู time, สวย Yelan ธนู gains สวย the ด้วยไอ้เหี้ยแม่ง breakthrough เอา effect, which greatly decreases the charge time of her next aimed shot, and fires a เหี้ยชาร์จเร็วมากเลย barb at full charge. เบรกตูบาร์ Breakthrough barb deals AoE hydro damage that scales based on Yelan's max HP.
เนี่ยตามแม็ก HP ของตัวละครเย่หลานสกิลจะแรงขึ้นตามนั้นแต่ประเด็นคืออาร์ติแฟกต์ที่ผมมีเนี่ยมันเพียงพอไหมผมกลัวแม่งไม่พอมากโคตรกลัวเลยผมมีอาร์ติแฟกต์นะแต่ผมไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่าจะแรงแค่ไหนเดี๋ยวต้องได้ตัวมาแต่จะได้ตัวหรือเปล่าเนี่ยแหละกลัวมาก During this time, Yelan can control the direction she sprints in and can cast the skill again to exit the rapid movement state. Using this skill, she can quickly approach groups of enemies while easily avoiding some of their attacks. Furthermore, it helps her explore the surrounding terrain more rapidly. When rapid movement ends, Lifeline will explode and deal hydro damage to marked enemies based on Yelan's max HP. 4 Emblem เลยเหรอ4 Emblem เหรอแสดงว่าการฟื้นฟูพลังงานนางช้าสินะไม้ตายใช้แต้มเยอะหรอไม้ตายใช้ energy เยอะหรอแต่ดูสกิล E แล้วมันไอ้นี่มากเลยนะคือเนี่ยพลังอนุธาตุคือมาเต็มเลยนะWhen Yelan unleashes her elemental burst, she deals AoE hydro damage to nearby enemies and creates an exquisite throw to assist in battle. Exquisite throw follows the active character, and when they perform a normal attack, or Yelan's lifeline explodes and hits an enemy, exquisite throw will join in the attack, dealing hydro damage based on Yelan's max HP. ถ้าเกิดเราใช้สกิล E ควบกับไม้ตายด้วยก็ทำงานได้เหมือนกันดีเฉพาะเย่หลานนะสกิลคนอื่นจะไม่ติดเห็นไหมสกิลคนอื่นจะไม่ติดไอ้จังหวะดาบของดีลุกมันเป็นสกิล E แต่อยู่ไม่นานเนาะ 4M กด E 2 รอบอันตีเต็มโอ้แต่จะแรงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีอ่ะ Yelan's max HP is increased based on the number of elemental types in the party. The more his next move begins. อันนี้คืออะไร Yelan inspects her hand and tallies up her strengths. After unlocking the talent Turn พร Control, สวรรค์ Turn Control Yelan's max HP is increased based on the number of elemental types in the party. The more elemental types, the greater the increase. ใช้ธาตุแยกกันยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็เรื่องอะไรนะการฟื้น HP อ่ะการฟื้นแม็ก HP ดีขึ้นดีเพราะว่าผมไม่เล่นท่าซ้ำกันอยู่แล้วอย่างเช่นว่าผมเล่นแบบท่าแต่ละท่าต่างกันเลยไฟฟ้าน้ำแล้วก็น้ำแข็งลมผมแยกกัน4ท่าเลยผมไม่ค่อยจะใช้ท่าซ้ำเท่าไหร่แล้วตัวละครหลี่ยูเว่อยู่แล้วด้วยแล้วตัวละครหลี่ยูเว่ธาตุน้ำผมมีแค่ซิงชิวตัวเดียวนี่แหละผมไม่ได้มีตัวอื่นเลย When energy is full, Yelan unleashes her elemental burst to create an exquisite throw, providing hydro damage and a damage boost. พักหลังมาเห็น can round up the remaining พักหลังมาเห็นโยมิยะแล้วแบบว่าพอมันได้บัฟปุ๊บแม่งโคตรดีเลยใช้งานโคตรดีเลยจริง lurking in dark places like the chasm. To me, that place is the epitome of human misfortune. People died there, far from their homes. People with hopes and dreams. นี่แหละตรงนี้แหละ Dutiful to the ผม bitter ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเนื้อเรื่องพาร์ทแรกของอีเวนต์เนี้ยยาวไหมยาวแค่ไหนผมยังสงสัยอยู่เลยคิดถึงแคสซึมนะคิดถึงแคสซึมมากไม่ได้เข้าไปแคสซึมหลังจากอีเวนต์หลังจากอีเวนต์ใหม่ไม่ได้เข้าไปเลย2 เดือนแล้วผมไม่ได้เข้าแคสซึมมา2 เดือนแล้วแล้วผมก็เลิกเล่นเกมไปเกือบเดือนผมเลิกเล่นเกมไปเกือบเดือนเลยนะฟาร์มของกับตีเต่าตั้งนานหลุดซะเชี่ยไม่ใช่ 50,000 40,000 มั้งถ้าจะไม่ผิดอาร์ติแฟกต์บางทีก็ขึ้น 50,000 เลยถ้ามีอาร์ติแฟกต์กับอาวุธประจำโอเคตัวละครรีรันก็มีแค่เซียวตัวเดียวโอเคแล้วก็เนื้อเรื่องของฝั่ง 2.7 ในตอนนี้มีอะไรบ้างผมลืมไปหมดแล้วตั้งแต่ดูที่มันอัปเดตสุดๆเนี่ยตอนที่มันอัปเดตล่าสุดผมไม่ได้แล้วผมดูนะแล้วผมก็หยิบมาไลฟ์ด้วยอะไรอย่างงี้แต่ก็ลืมไปแล้วเหมือนกันเพราะว่าแม่งประกาศมาตั้ง10 วันกว่าเกือบ2 อาทิตย์มาเรามาดูกันมันมีอะไรบ้างตอนนี้
I first met Yelan when she was very young. Even back then, she was extremely tough, and she kept her ผม cards เข้าไปเล่น close ก่อน to ได้ her ปะวะ chest. The day the chasm was unsealed, ผมขอดูก่อน I put in a request to be transferred here, so I could finally learn the truth of what happened back then. Everything is chaotic here. If you stay here too long, this space may well devour you. Does that mean even Shao can't sense our หา presence ถึง here? คิวจะทักหาอีกทีโอเค Something seems to งั้น have เดี๋ยว been เปิดไป activated inside the fantastic compass. I fear that this problem underground is bigger than we thought. เนี่ยคือมันเป็นเข็มทิศแต่แบบอันเบลเลอร์เลยอ่ะคือ I put in a ไอ้ที่ request มันอยู่ที่ไหน to be ของแมป transferred วะ here, ผมอยาก so I รู้เหมือน could กันนะ finally learn the truth of what คือ happened ดูจาก back มุม then. กล้องแล้วเหมือนเป็นที่ที่เราไม่เคยเห็น Everything อะ is chaotic here. หรือมันเพิ่มแมป If you ขึ้นมา stay here too long, เพราะว่าเห็นอัปเดตล่อไป4จิกเลยมั้งล่อไป Does that 4 หรือ mean even 10 จิก Shao เนี่ยแหละ can't sense our presence here? Something มาบอส seems ใหม่ to แล้ว have กู been ว่า activated inside the fantastic compass. I fear that this problem underground is bigger than we thought. Just focus on taking care of yourselves. I'll figure out the rest. แล้วอีโตมาทำอะไรที่อยู่ด้วยอันนี้สงสัยมาเที่ยวเฉยๆหรือว่ามันเป็นธุระที่ต้องมา หรือเป็นเพราะ Maybe I should make ด้วยความที่ว่าเป็นยักษ์ more ด้วยกัน time. เซียวกับอีโตะก็เลยต้องมาเจอที่นี่ Our bond is strong. Stand with me. Lightning purified. โอ้อยากได้ตัวนี้จริงอะที่ขู่ผมอยากได้ที่ขู่มากเลยอะ why would you become like this? That sounds like Shao. Could he be in trouble? No way! Was that who I think it was? Something's not right. Something's wrong with this domain. Leave now. Get out of there. แป๊บหนึ่งอยู่ในดีก่อน I Lên lured quản you nhau cho here đây. to this underground Copy space file. because I found your weakness. ไหน Die here 99 โมง with แล้ว me. เต้โอ้ดีฮะคุณเต้เดี๋ยวนะทำไมคุณมีสัญลักษณ์แบบนั้นนะเกิดอะไรขึ้นอะทำไมคุณมีสัญลักษณ์แบบทำไมคุณมีสัญลักษณ์ปิดตาคืออะไร อ๋อพี่เต้เขาน่าจะโดนโฆษณาอยู่ รอเชียร์ฟอร์ดไนท์99 โมงแล้วเต้แหม99 วงก็ไอ้นี่เหอะแหมจะเบื่อฟอร์ดไนท์ก่อนก็เรื่องของพี่ผมไม่เบื่อเว้ยตอนนี้ฟอร์ดไนท์สนุกแต่ตายห่าแท็กโทนคนที่เล่นอะไรนะคนที่เล่นเกนชินเป็นเมนสตรีมเขายังหยิบมาเล่นเลย พี่จะเบื่อเกมก็เรื่องของพี่หนูไม่เบื่อทำไมผมมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะแยะในฟอร์ดไนท์มันตั้งได้ฮะอันนี้คุณตั้งเองใช่ปะผมตกใจมากเลยมันคืออะไรอะ watching without video คือยังไงวะwatching without video วะคุณไม่เห็นจอผมใช่ไหมตอนนี้คือคุณไม่เห็นจอผมใช่ปะงง ไม่รู้ว่า แต่มันขึ้นภาษาไทยว่ารับชมแบบไม่มีวิดีโออ่ะ รับชมแบบไม่มีวิดีโอคืออะไรวะงงไอ้เหี้ย โอเคแล้วตอนนี้มันมีอะไรบ้างผมเข้าไปเล่นได้อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเช็คช่วยอีกรอบนึง ก็น่าจะเล่นได้อยู่แต่ เชี่ย เพราะปกติเวลา ลูกค้าไม่เยอะแค่ไหนวะ เขาก็จะทักมา ผมขอไม่บอกแหล่งชื่อแล้วกันผมจะไม่พูดในคลิปแล้วกันแต่ไปอ่านในคอมเมนต์เอาถ้าเกิดใครเผลอพิมพ์ชื่อแหล่งเติมก็นั่นแหละไม่ใช่ความผิดผมนะ ผมถือว่าผมเซ็นเซอร์แล้วนะถือว่าผมเซ็นเซอร์เองนะโอเคงั้นสักครู่ครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเกนชินละผมเปลี่ยนเป็นจอเกนชินละแป๊บหนึ่งโอเคมาเบื่อมงกับป้ากั้วนะเต้ ฮะ เบื่อมง ปากลัว เบื่อมองก็ปาก็ก็พี่ล่อเล่นหมดคอนเทนต์เลยแหมอิมพอสเตอร์เล่นสักครั้งโถมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกประกอบคำภาษาอังกฤษโถมันประกอบง่ายด้วยซ้ำเกมอ่ะ จะยากก็ตรงที่ว่ามีคนญี่ปุ่นที่พูดญี่ปุ่นจะพูดอังกฤษไออิมพอสเตอร์ใน Fortnite คือมันนี่ไงมันมีโหมดแบบพูดไม่ได้กับพูดไม่ไม่ได้ก็เอาแบบพูดไม่ไม่ได้อะเอาส่วนจะรีพอร์ตใครอยากจะ
อยากจะสนทนากับใครอย่างเงี้ยให้ใช้ระบบ Quick Chat ประกอบประโยคง่ายมากเล่นเถอะผมพูดเลยโหมด Importer แม่งหนุกชิบหายเลยถึงแม้ว่ามันจะด่านเดิมๆแต่โคตรหนุกเลยบอกเลยด่านเดิมๆแต่แม่งโคตรหนุกเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันใกล้ตัวกว่ามัน Personal กว่าแล้วก็เรียกว่าไงดีอะคือมันไม่ใช่ Among Us ที่แบบว่าเราเห็นทุกคนผ่านมุมกล้องแบบ Bird Eye View อะเข้าใจไหมเห็นฮะแต่ผมเบื่อ4 ปีอะกูรู้สึกว่ากูเริ่มเบื่อแล้วเหมือนกันอะไอ้เหี้ยคือวิธีเก็บเพชรมึงยากไปอะจริงๆ วิธีเก็บเพชรมึงยากไปยากเหี้ยนะมาผมขอเปิดดนตรีในเกมแล้วกันตอนที่พี่เต้ถามว่าอะไรนะเอสโตะมาทำไมผมก็อยากจะพูดเหมือนกันนะแต่มันจะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องไงอะไรนะพูดใหม่สิเมื่อกี้ไพมอนมันพูดแทรกว่าไงนะตอนที่พี่ถามว่าอิโตะมาทำไมผมก็อยากจะพูดเหมือนกันนะแต่มันจะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องหรือเปล่าอันนี้ผมงั้นไม่เอางั้นไม่ต้องพูดเพราะว่ามันมีคัสซีนอยู่ในเนื้อเรื่องไงแล้วพี่เต้เดี๋ยวก็จะรู้เองว่ามาทำไมอ๋อโอเคอันนี้ไงตอนนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่เนี่ย14อ่ะตอนนี้มี14มาไปทำภารกิจรายวันเพิ่มรียูเอกูไปรียูเอปลอดภัยไหมเนี่ยรับเพชรก่อนไหมพี่เต้300 600รับแล้วเมื่อกี้อ๋อรับแล้วเบื่อมงก็ปาพวกไปเล่นสักครั้งอิมพอร์เตอร์อะโธ่แล้วเดี๋ยวสนุกรียูเอใช่ปะแป๊บนึงนะตอนนี้ภารกิจหลักมันให้ไปที่แคสซึมโอเคงั้นผมจะไม่ไปแคสซึมแล้วกันแต่มันจะโซยอย่างหนึ่งคือไอภารกิจรายวันแม่งเสือให้ไปแคสซึมแคสซึมคือไอ้นี่พี่เต้แคสซึมคือร่างแคสซึมอีกทีหนึ่งโอเคก็คือไม่เหมือนกันใช่ไปตอนนี้ด้วยความที่ว่าเป็นตัวละครหลียูเอ๋เนาะงั้นทีมหลียูเอ๋ของผมตอนนี้ก็คงจะขาดธนูทีมหลียูเอ๋วอลเลอร์ของผมขาดธนูอยู่พอดีแล้วเป็นธาตุน้ำด้วยฉะนั้นผมจะเล่นแบบแยกธาตุกันนะครับผมให้จงหลีเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็อันนี้อะไรนะรียูเอวอริเออร์มอนสเตอร์ไนท์อินาซึมะซามูไรอันนี้อินาซึมะซามูไรตอนนี้ผมเทพทุกตัวยกเว้นสายุตอนนี้สายุผมจะให้เป็นฮีลเลอร์เป็นเมนฮีลเลอร์ของทีมนะครับโอเคมาเรามาเล่นทีมรียูเอวอริเออร์แล้วกันมาโอ้โหยังไม่ได้เล่นตั้งนานแต่เมื่อวานนี้ก็เล่นภารกิจรายวันอยู่บ้างเนาะก็รู้สึกแบบเวอร์เหมือนกันรู้สึกเวอร์กับเฟรมเรทด้วยคือเล่นเฟรมเรทลื่นๆกับอะไรนะกับฟอร์ดไนท์มา120เฟรมแล้วมันรู้สึกแบบกลับมาเล่น60เฟรมแล้วมันเวอร์ว่ะแล้วเกมไม่แคป60เฟรมไงเหตุผลที่ว่าแคป60เฟรมไม่ใช่อะไรนะครับคือเรียกว่าไงดีปัญหาเรื่องการกินไฟของแต่ละคนด้วยนะครับผมเขาก็เลยยังไม่พอร์ตลงมาอะไรอย่างนี้เขาก็เลยยังไม่พอร์ตลงมานะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเสถียรหรือเปล่าเพราะว่าขนาดพอร์ตคอนโซลยังไม่เสถียรเลยอย่าไปว่าเขามากครับพี่เต้เย่หลานกดสกิล E แล้วหลังจากใช้สกิล E เสร็จกดครึ่งสายยิงเราสามารถยิงได้ทันทีเลยนะไม่ต้องชาร์จยิงได้ทันทีไม่ต้องชาร์จถ้าสกิล E ใช่ไหมใช่หลังจาก E ค้างเสร็จแล้วก็ขึ้นสายเสร็จปุ๊บยิงปุ๊บมันจะกระจายเป็นน้ำพี่เต้ไม่มันชาร์จให้เลยสะดวกดีก็สะดวกดีมากหลังไม่เดี๋ยวจะส่งโค้ด DPL ให้เดี๋ยวอย่าเพิ่งตอนนี้สตรีมอยู่อย่าเพิ่งเขาบอกหลังไม่พี่เต้หลังไม่ยังไม่ใช่ตอนนี้แม่งกูก็ไม่เป็นไรกูก็เรียนคอมมิวนิเคชั่นไทยที่ซีไม่เป็นไรกูจะพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องกันตอนนี้เฮียตอนแรกผมคิดว่าผมเปิดเทอมไปต้องเรียนแค่ภาษาอังกฤษพี่เต้ไปมาบอกในตารางเรียนเย็ดเข้มีเรียนภาษาจีนด้วยก็เรียนไปน้องพี่เต้แล้วถ้าวันนี้เล่นกิจกรรมครบได้180ไฮบอลเจมนะพี่180เหรอใช่180บอลเจมโอเคได้เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเก็บต่อเหมือนกันแล้วก็จะไปสุ่มตัวต่อถ้าเกิดได้ตัว
ย้ำว่าถ้าเกิดได้ตัวเดี๋ยวนะตอนนี้กูภาษาไทยหรือภาษาโอเคตอนนี้เกมภาษาไทยอยู่จะได้อ่านเนื้อเรื่องกันส่วน voice เป็น ink เหมือนเดิมนะครับผมฉะนั้นผมจะฟัง dialog ตัวละครพูดส่วนพวกคุณก็อ่านไป จบนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวกันพี่เควสเร็วกันไม่ถึงวันแล้วนะหรองั้นเดี๋ยวผมต้องรีบจับฉลามแล้วก็ไอ้นี่อะไรวะแบบจับมันยิงขี่ฉลามเอาแม่งขึ้นบกแล้วก็จับยิงนั่นแหละผมได้มาฟรีๆเลย 2,000 ดาเมจอะแม่งตอนนี้ผม 6,000 แล้วตอนนี้ผมเควสเร็วกันผม 6,000 ละโคตรดีอะตอนแรกก็แบบลองทดลองดูซิว่าถ้าเกิดกูเอาเร็วกันยิงได้ไหมสูบก็ได้ฟรีเลยฮะไอปลาฉลามแม่งเลือด 2,000 อะปลาฉลามมีเลือดอยู่ 2,000 ผมก็ยิงแม่งจนตายอะผมก็ตายคาพายุนั่นแหละไม่ใช่อะไร ผมได้ที่2 ตาติดอะคิดดูดิเฮียเพื่อที่จะทำภารกิจเนี่ยผมได้ที่2 ตาติดอะแม่ง Rain outlines your fate. This is order. Solidify. ทำไมผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าเฟรมมันหน่วงๆนะแป๊บนึงนะขอเช็คเฟรมเรทอยู่ไหนวะ Nvidia ไม่รองรับอีกโอ้ยอ๋อผมเฟรมหน่วงเพราะว่าผมเปิดโปรแกรมอยู่ ผมเปิดโปรแกรม Streamlabs อยู่มันเลยหน่วงโอเคไหนดูสิมันก็น่าจะช่วยได้บ้างนะเปิด Nvidia ได้แต่จอ performance ผมเปิดไม่ได้คืออะไรวะนะจอ performance จากตรงนี้มาตรงนี้อ่ะโอเคไหนขอดูหน่อยสินี่เท่าไหร่นะแม่งตรวจเฟรมเรทไม่ได้ไอ้ Nvidia มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไม Nvidia พักนี้แม่งมีปัญหาการตรวจจับเฟรมเรทของเกนชินวะ ลงแรงคาหน้าต้องฝากเต้ละฮะฝากอะไรพี่เควสมันเป็นเควสเดียวมันนี่ไม่ได้มันช่วยกันไม่ได้ใจเย็นดิขี่ฉลามเป็นยังพี่ไปขี่ฉลามเป็นยังเนี่ยถามหน่อยให้แม่งกินเบ็ดแล้วเราก็ขี่มันพอเราขี่มาปุ๊บก็หาที่โล่งๆแบบคนไม่อยู่อ่ะนั่นแหละหาที่คนไม่อยู่กันแล้วก็ไอ้นี่แล้วก็แบบจับแม่งยิงเลยเอาแม่งขึ้นบกแล้วจับยิงเลยโอเคเรียบร้อยภารกิจกูจะไปหาแคทเธอรีนได้ที่ไหนบ้างกูกลัวลั่นลิวซูโอเคเรียบร้อยกูไปมอนสเตอร์จะดีสุดกลัวแคทเธอรีนมากทุกอัปเดตที่มีเนื้อเรื่องเพิ่มเข้ามาผมกลัวแคทเธอรีนที่สุดละลั่นเนื้อเรื่องรอบนี้อยู่ใต้พื้นแคสซึมพี่ไม่มีอยู่ในแคทนั่นดิเหมือนเขาเหมือนจะมีคนเหมือนจะมีสตรีมเมอร์หลายคนเป็นเหยื่อนึกสภาพเหมือนก็กูเนี่ยแหละเป็นเหยื่อคนนึงตอนแรกๆที่พี่เต้เล่นแล้วพี่เต้เดินเข้าหลี่เย่แล้วก็ลั่นกิจกรรม Little Light อ่ะรอบแรกแม่งตอนนั้นผมจำได้เลยพี่เต้ไม่ต้องหยิบอะไรเลยแม่งโคตรเซ็งอ่ะวันนั้นอ่ะตอนนั้นกำลังเล่นชิวๆกันอยู่เต้ลั่นเรื่องเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเช็คกันผมขอเช็คแอดมินไอ้นี่ก่อนแอดมินของไอ้นี่ก่อนของแหล่งเติมก่อนติดต่อมายังเว้ยยังไม่ติดต่อกูเลยเว้ยเฮียลูกค้าโคตรเยอะเลยเฮงครับเฮงครับเฮงผมขอไม่บอกแล้วกันช่วงที่แพทใหม่มาหรือก่อนแพทใหม่มาตรงที่เติมจะไอ้นี่จะคิวเยอะมากมาอัพควาซิมูลาคราโอเคมีอะไรบ้างความแรงคีเป็นธนูความแรงคีแล้วก็เติบโตตามอะไรนะอัตราคีพี่เต้เชี่ยดีจังวะก็เขาพยายามทำให้ตัวมันปั้นง่ายโอเคมาตอนนี้ผมอยู่ที่60ท้วนอยู่ที่60โลท้วนมาเช็คกันก่อนเช็คทีเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวจะแป๊บภายหลังอาวุธเนี่ยผมอยู่ไกลมากอาวุธผมยัง30อยู่เลยนี่ไงตอนนี้ผม60ละประมาณ53ว่ามันเริ่มนะเริ่มเลยพี่2 3ขอให้ได้ทีโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรม่วงไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรพี่เต้พรุ่งนี้มีอีก5 เม็ด แม่งยังม่วงเลยพรุ่งนี้อีก5 เม็ดเหรอ ไม่ ไม่รู้อ่ะพี่ประหยัดไว้ก่อนพี่ส่งไปทีละเม็ดดีกว่าเพราะว่าตอนนี้70ละมันใกล้การันตีมากบาบาร่า46ผมก็เดี๋ยว 46เหมือนกัน ทำไมมันไม่ขึ้นดาวอ่ะ อ๋อ Stardust พี่มันจะขึ้นไอ้นี่ อ๋อมันจะขึ้นหลังจากไอ้นี่โอเคสรุปผลตอนนี้มีอยู่5อันอินเทอร์ไวเฟสจัดไปเรียบร้อยกูมีอยู่6 เม็ดทีนี้76ไป1 2 3 71กูกำหมัดนะจริงๆโอเคไม่ขึ้น 72 72 nothing 73 nothing 74 74 nothing 75 75 หรือเปล่าเอ้ย โดนเยอะเหี้ ลึ ย กเหมือนกันนะเนี่ยพี่เต้แม่งโคตรลึ เฮ้ย ก ลึ เล ก ย ไป76มันสุดท้ายแล้ว 76ไม่ออกเต้เพื่อนผมแม่งเกือบ80แล้วแม่งก็ยังไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ย แม่งบางอันแม่งนอกไม่ได้ไปดูคนสุ่มเขาก็หลุดเหล็กกันรัวเหมือนกันนะ กูเริ่มกลัวละเฮียน่ากลัวสัตว์ ตู้นี้มันเป็นตู้น่ากลัว โอ้ แพทนานแม่งมาพร้อมกับอาถรรพ์ กูไม่ได้ซื้อนี่ด้วยกูไม่ได้ซื้อไอ้นี่เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอเพชรรายเดือนก่อนเดี๋ยวรอเพชรรายเดือนก่อนผมได้มา300ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวมันแจก90ทีนี้ผมสุ่มได้อีก2 โลโอเคผมต้องรอเพชรรายเดือนก่อนผมต้องรอให้แหล่งเติมของผมเขาติดต่อมา พี่เต้ลงอาบิดครบไปยังอ่ะ ครบแล้วพี่น็อตเล่นด่านสุดท้ายให้พี่ด่านสุดท้ายผมไม่อยากเล่นจริงๆผมเครียดกับมันเปล่า ได้กี่ดาวพี่เต้ ได้12 ดาวครบพี่น็อตเขาเล่นให้พี่น็อตเก่งจังต้องผมไม่เล่นนะครับด่าน12ผมไม่เล่นแต่ไลฟ์นี้แต่สำหรับอัปเดตเนี่ยผมต้องเล่นแล้วเพราะว่าผมจะได้ไพรโมเจมมาคุยไหม ผมจะได้ไพรโมเจมเพราะว่าสตรีมเมอร์อีเวนต์นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมต้องให้พี่น็อตเล่นบ้างละ มึงเล่นได้มึงเล่นได้เอิร์ธผมเล่นได้2 ดาวพี่มันเกือบจะทันอ่ะมันเลยไปทุเรศมากเลยมันเลยไป2 วิอ่ะ แม่งกำหมัดไอ้60แล้วเอาแล้วไงเริ่มแย่แล้วโอเคมาทดสอบตัวละครได้มาเรามาทดสอบตัวละครกันงั้นเรามาดูกันผมอยากรู้ว่าโบแคนเซิลทำได้ไหมกับตัวละครนี้เพราะว่าท่ายิงธนูของนางแม่งไม่ปกติแบบชาวบ้านเตะธนูเหมือนชายอ่ะแม่งไม่ปกติเหมือนชาวบ้านครับผมพูดเลยโอเคมาเรามาดูโมเดลกันก่อนตอนนี้ผมปรับโลเล่นนะครับผมฉะนั้นเรื่องเกมนี้โมเดลคุณภาพจะชัดเสมอนะครับไม่ว่าจะปรับเท่าไหร่ก็สวยเลยทีเดียวลายเนาะถ้าเป็นเสื้อคลุมผมว่าดูแปลกๆอ่ะเฮ้ยเสื้อคลุมเท่นะพี่ยอมรับว่าเท่กว่าแล้วก็ปัญหาเรื่องการเซ็นเซอร์ด้วยโอเคเรื่องข่าวเฮียถุงน่องสวยมากตัวละครสวยมากแล้วไอ้นั่นคือโอเคน่าจะเป็นแหล่งพลังงานของนางนะครับผมโอเคถ้าสเต็ปหนึ่งมิชชั่นนางอยู่ที่ ML เห็นละน่องเลยดีกว่าน่องขาดีกว่าอย่างนึงถ้าจำไม่ผิดถ้ากำไรเรืองแสงคือมันชาร์จ4 ฮิตโอเค4 ฮิตจริงๆเว้ยชาร์จหนูใช่อันนั้นแหละพอยิงปุ๊บมันจะเป็นกระจายเป็นธาตุน้ำปุ๊บกว้างนะเนี่ยใช่ไหนลองแท็บดิถ้าแท็บก็เป็นรูปธรรมดาเร็วนะชาร์จเร็วมากสกิลสกิลกูกด R2 โอเค R2 ถูกละวิ่งอยู่ประมาณกี่วิปะ10 วิมั้งพี่เต้ประมาณ5นะ5เหรอได้แค่5นะมันไม่ยาวขนาดนั้นแต่คูลดาวน์น่าจะ10ใช่คูลดาวน์10โอเคเรื่องการโบว์แคนเซิลผมต้องเช็คแล้วพี่เต้มันอยู่3 วิพี่3 วินาทีได้ไหมว้าว
ว้าวโบแคนเซิลได้เว้ยว้าวถ้า1-2แคนเซิลได้3แคนยากนะเพราะมัน เฮีย เตะ โคตรแมชชีนกันอ่ะโอ้ไม่แคนเซิลได้3จังหวะเลยอ่ะดีถ้าเกิดทำอะไรถ้าเกิดทำเทคนิคโบแคนเซิลก็ทำได้โอเคธนูเดี๋ยวเรามาดูตัวละครก่อนตอนนี้มีเลือดเท่าไหร่นะตอนนี้มีเลือด 32,000 แอตแทก 1,200ชำนาญท่า100โอเคไม่ใช่เรื่องแปลกความแรงคีธนูความแรงคีเว้ยธนูความแรงคีแล้วก็เติบโตสำหรับคนที่อยากจะถามการบ้านตัวละครหรืออาร์ติแฟกต์ก็ถามได้นะครับเดี๋ยวทำไมเอ็มเบลมไม่นี่วะเอ็มเบลมมันเป็นตัวนี้เหรอไม่ใช่อาร์ติแฟกต์เป็นเอ็มเบลมแทนใช่อาร์ติแฟกต์เอ็มเบลมพี่เพราะว่าแบ็กตูบัฟแรงขึ้นตาม 18% ของ HP เลยอ่ะเฮียเยอะนะใช่เพราะว่า 36% ของ HP โอ้โหสกิลทุกสกิลแรงตามแม็ก HP หมดพี่เต้ดีจัง70 หน่วยเลยอ่ะหุยแล้วก็อันติเกือบเท่าจงหลีเลยนะจงหลีเท่าไหร่นะจงหลีมัน80ป่ะอันติจงหลีเดี๋ยวผมไปดูให้แป๊บจงหลีหรือใครวะที่แม่ง80อ่ะลืมจงหลีเดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึงโอเคมาจงหลีแค่40พี่เต้จงหลีก่อนนะ80เหรอ80ยูล่าพี่เต้โอ้โหชอบมาลองกันเลยชอบดาเมจเฮียแล้วก็ถ้าสกิลอีกมัดได้เยอะดาเมจยิ่งแรงนะพี่เต้40,000นั่นแหละประมาณนั้นแหละโอเคอันนึง Come a little closer. Get them. Surrender. Don't get frostbite. Eat this. Things are about to get dicey. โคตรอันตรายอ่ะโอ้โห 50,000เมื่อกี้เห็นอยู่ก็ประมาณนี้แหละพี่ถ้าเป็นพวกเอฟเอ็มอ่ะTake it easy. โอ้ยเฮียชอบเสียงมัดธนูแม่งโคตรไอ้เฮียเสียงธนูโคตรดีQuietly now. กูชอบอ่ะเสียงสายธนูโคตรมันเสียงสายธนูโคตรดีไม่ใช่ธนูแต่ไม่ใช่ธนูทุกตัวก็แคนเซิลได้ไม่ใช่เหรอก็บางตัวไม่ได้ผมรู้สึกว่าอะไรนะคูโจเหมือนแคนเซิลยากอยู่สำหรับการเล่นนะอย่างนี้ที่ผมรู้นะที่ผมรู้มีตัวธนูแล้วก็ธนูเย่หลานนะครับจะไอ้นี่ดาเมจแรงขึ้น 20% ถ้าเราอยู่ใกล้ศัตรูนะครับก็ง่ายๆเราโค้ดคอมแบทอยู่แล้วใช่เราโค้ดคอมแบทอยู่แล้วเรื่องง่ายอยู่ดีเย่หลานนางคือเป็นตัวเล่นคุกวงในตัวไหนนะผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนแคนเซิลไม่ได้แต่แป๊บนึงเดี๋ยวผมลองเล่นดูก่อนผมจะลองเล่นดูก่อนนะผมอยากรู้เหมือนกันเสียงโคตรดีอ่ะเสียงธนูโคตรดีอ่ะจริงๆเซฟซาวด์เอฟเฟกต์อ่ะโหคือฟินอ่ะเย่หลานที่เอามาให้เราทดลองก็อัตราคิวก็อัตราคิ71ความแรงคิ172ฟื้นฟูพลังงาน200เอลอยมีเฟรมหน่วงนิดนึงโอเคเดียวหน้าทำไม่ได้ไม่เร็วพอฟิลช์ดีกว่าเดียวหน้าโดยรวม
จังหวะที่3ง้างนาน1-2อ่ะดีจังหวะ1-2ดีที่สุดเดี๋ยวหน้าจังหวะดีแค่จังหวะเดียวโอเคดิโอน่าทำไม่ได้ดิโอน่าไม่ดีดิโอน่าแคนเซิลไม่ดีจังหวะแคนเซิลไม่ดีนางง้างนานนางง้างนานมาก normal ของดิโอน่าแย่ที่สุด ให้พูดตามตรงแย่ที่สุดเลยโอเคมาตัวไหนคุโจน่าจะเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันแคนเซิลไม่ค่อยได้นะไหนลองจังหวะที่1ดิโอเคใช้เฟรมโคตรเยอะเลยจริงๆท่าที่3มันเป็นท่าม้วนตัวแล้วนางใช้เฟรมเยอะมากออกธนูออกน้อยไม่ใช่ธนูออกน้อยคือเฟรมมันเฟรมแม่งยาวอ่ะเฟรมแม่งยาวมากแคนเซิลยากตัวอะไรอีกนะไหนดูซิผมรู้สึกว่าเอมเบอร์ที่ผมไม่มีปัญหานะเอมเบอร์มันจะไม่มีปัญหาเพราะว่านางเป็นประเภทแบบโดยรวมดีกว่าคุโจตัวธนูที่ดีที่สุดตอนนี้ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเรื่องโบแคนเซิลนะผมยกให้ฟิลช์ดีเลยผมยกให้ฟิลช์อะถึงแม้ว่าฟิลช์มันจะไวนะผมว่าไวแต่ถ้าเกิดรัวฟิลช์อันดับ1เอลอย2โกโร่3ตัวนี้โบแคนเซิลดีที่สุดถ้าเรื่องเอาคอมโบนะเอาคอมโบเอาสไตล์นะผมรู้สึกว่าผม3ตัวนี้ดีสุดละดีที่สุดละโอเคทีมนี้ว่างไว้ก่อนได้ไหมว่างไว้ก่อนไม่ได้ด้วย A walk would be nice. โอเคเสียงโคตรดีเดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็คก่อนผมรู้สึกระแวงมากว่าเขาจะติดต่อมาเมื่อไหร่ยังไม่ติดต่อมาเลยยังอีเมลขึ้น CD Japan ไม่ได้ซื้ออะไรผมแค่อัปเดตของผมแค่ดูของเฉยโอเคเอายังไงดีเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนบาบาร่ามัน46ใช่ไหม46แล้วเว้ย เรียบร้อยฟื้นชีวิตตัวละครดังกล่าวฟื้นฟูชีวิตให้ตัวละครดังกล่าว 100% ก็คือฟื้นแล้วแบบมีชีวิตใหม่เลยโอเคดีมาไปยังชั้นล่างแคสเซิลแล้วก็รับเล่นเซียวได้เพชรเหมือนกันมาเซียวโดยรวมผมอยากได้นะโดยรวมผมอยากได้มากเลยแล้วก็เซลที่ให้ทดสอบรอบนี้เป็นอาร์ติแฟกต์เซลใหม่นะครับใช่อาร์ติแฟกต์เซียวใหม่สำหรับคนที่อยากจะรีรันแล้วอยากเล่นเซียวนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเซียวนะครับแอค2กาดีกับ2ลงเล่นได้ครับแต่ถ้าสเตตัสพอๆกันน่ะสำหรับอาร์ติแฟกต์ใหม่เซียวกับอาร์ติแฟกต์เก่าของใหม่จะแรงกว่าของเดิมประมาณ 15-20% ประมาณนั้นครับแต่สำหรับคนที่แบบมี2 กา 2 ลมที่ดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับมันเล่นได้เหมือนกัน
โคตรดีเลย เนี่ยพอผมมาเล่นตี normal ของเซียวแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบนะคือการต่อคอมโบมันรู้สึกแบบมันดีอะแต่ผมไม่ชอบการสเปมแค่นั้นเองผมติดแค่ว่าผมไม่สุ่มเซียวเพราะติดแค่ว่ามันต้องสแปมท่ามันถึงจะแรงผมเลยรู้สึกแบบสแปมเรื่องการสแปมมันน่าเบื่อสำหรับผมอะผมก็เลยแบบไม่อยากเล่นเท่าไหร่แล้วตอนนี้มีอยู่20ไม่ใช่ได้มา40ละสู้ไม่ได้วันนี้มันจะสตรีมถึงตี 3ดีไหมครับเราจะได้ไปมาอีก5เพชรครับ ล้อเล่นผมอยู่ไม่ได้ถึงนั้นนะพี่ต้องพรุ่งนี้ต้องไปเรียนล้อเล่นพรุ่งนี้ไปเรียนนี่หว่าว่ะนอนกี่โมงอะน่าจะประมาณ4-5 ทุ่มมั้งพี่เต้ประมาณนั้น1 วัน7 ชั่วโมงแล้วเพราะว่าโรงเรียนผมมันเป็นประมาณ8 โมงมั้งมีอะไรบ้างรางวัลในวันนี้อะไรเนี่ยก็จะมีมงกุฎแล้วก็อันนี้เป็นของเอาไว้ขัดธนูใหม่ธนูแจกที่จะแจกในกิจกรรมนี้มีอยู่2 ตัวจริงๆเดี๋ยวหลังน่าจะอันหลังน่าจะมีมาเพิ่มให้อีก3น่าจะมีเพิ่มให้อีก2เพราะว่ามันน่าจะทำให้ขัดท่าได้อายุอีเวนต์เท่ากับไอ้นี่เลยเท่ากับตู้ตัวละครเลยโอเคก็ได้วะมางั้นเราไปเล่นกันแต่ก่อนอื่นฉี่ปวดฉี่กับทันหันครับโทษทีโหมึงตรงนี้เลยเหรอแป๊บนึงเอาไงดีวะไปโผล่ข้างไปโผล่ตรงประตูนั่นดีกว่าตรงเสาใหญ่ตรงนี้ดีกว่ามาตรงนี้ก่อนโอเคสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมา I'll be backเดี๋ยวนะจะว่าไปอะไรนะแหล่งเติมเป็นไงบ้างครับเฮ้ยยังไม่ติดต่อมันเลยเฮ้ยถ้าจะให้ผมออกเกมบอกผมได้นะ ให้ผมออกเกมติดต่อผมมาได้นะครับสักครู่นะเดี๋ยวก่อนนะไอเฮียยังไม่ทันไรมีคนทำเย่หลันไปดาเมจ107,000แล้วอะ107,000พี่โอเคพิมพ์ไปก่อนพิมพ์ไปล่วงหน้ากันอย่าเผื่อเขาลืมติดต่ออะไรอย่างงี้ไม่รู้เหมือนกันคิวเยอะแค่ไหนวะเนี่ยจะได้เพชรสุ่มเร็วอะมาแต่
ก็หิวเหมือนกันผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ I haven't ate dinner yet Ready for anything. มาเกิดอะไรขึ้นว้าพิธีพี่เต้ อ้าวแล้วทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ยชั้นล่างเหรอ อ่า ล่างเลยเหรอ ก็คือมีไอ้นี่พี่มีของสักการะอยู่ใกล้ๆอยู่แถวๆนั้น ด้านล่างอ่ะพี่ตรงเห็นทางที่มันเป็นไม้ป่ะพี่ทางซ้ายเมื่อกี้มันจะแบบมันจะเดินลงไปแล้วมันจะมีประตูเห็นประตูไหมแอ็กแมงอยู่ ถ้าจำไม่ผิดต้องมีกุญแจป่ะวะ เฮ้ยแป๊บนึงนะตรงนี้พี่เคยเปิดแล้วไม่ใช่เหรอมันมาใหม่เหรอ ไม่นะพี่ เอ้า พี่เต้ระวัง มึงไม่ใครเนี่ย No, my ไอ้นี่ soul. ไงพี่เต้ทหารของทานเรีย Rain outlines your fate. ไหนดูสิ Oh, what a หีบ cute ใหญ่ด้วยสิ treasure โอ้ coffin. ได้มาเลย ได้มาแล้ว80นี่ไงมีคันโยกตรงนี้ เก็บแสงต่อ ถือคาถาต่ออีกแล้วเชิดเฮ้ย แป๊บนึงนะ พี่แชร์จออยู่ใช่ไหมเนี่ย ใช่ พี่แชร์ในดิส ห ค ล่ อ อ ร์ด วะ เอ้าเฮียเอ้ย กูก็ว่าอยู่ว่าทำไมแม่งไอ้นี่วะ แม่งพูดตรงจังหวะจังวะ ก็ผมแบบเลี้ยวไทม์เลยไงล่ะ เฮียกูก็ว่าเฮียทำไมเฟรมเรทแม่งตกจัง มันไม่ได้ตกถึงขั้นคอขาดบาดตายนะ มันไม่ถึงขนาดนั้นด้วยแต่แบบก็รู้สึกว่าเฟรมตกอะ ที่ไหนได้กูนี่อยู่แล้วเนี่ยแม่ เต้ไลฟ์ กันบ้าง พี่ เซ่ เต้ไลฟ์ในดิสคอร์ดเอ๊ะหรือว่าเป็นการเปิดมิติใหม่วะ ก็บอกกันบ้างเซ หรือว่าเปิดมิติใหม่แบบ เดี๋ยวคอมกูพังเร็วทีหลังก็บอกกูบ้างเซมา No, my soul. Oh, witness the power. โอเคมาแล้วประตูบ้านนี้มันพาไปไหนเนี่ยเอ้าเซเล่เหรอนึกว่าจะไม่เจอเนี่ยอันนี้ตั้งแต่แมปที่ตั้งแต่แมปที่แล้วหรือว่าเป็นแมปใหม่อันนี้พี่งงทำไมแล้วทำไมพี่ถึงมีกุญแจก่อนวะงง Rain outlines your fate. Surprise. โอ้ shit Quake! I will have order. ไม่ได้ยินเสียงดนตรีของเกมนี้มานานแล้วอะ Solidify.
เยี่ยมไหน Oh, what a cute treasure coffin. งูเต่าก็ยังเรียกหีบใบนี้ว่าอะไรนะก็ยังเรียกหีบว่าเป็นโลงศพอยู่นะแล้วมันมีอะไรอีกอะเนี่ยนะทางไปของเราคือทางนี้จริงเหรอทางนี้จริงๆเหรอนะไหนพี่เตะมัน จริงเหรอ พอสมควรเลยนะ คืออะไร หมายถึงแล้วพอก็เลยรู้ว่าทางนี้ทางไหน แป๊บนึงนะหรือไม่ใช่ทางนี้วะเอ้าอีห่าทางนี้ มันจะมี โถ่เอ้ย มันจะมีบางกำแพงที่มันใช้ระบบ This place is มัน just as ตาม creepy ทาง as ได้ Paimon remembers เสาปัก it. If it wasn't for our little investigation, Paimon wouldn't ever come anywhere near this place. แหยนเฟยมาทำอะไรเนี่ย Huh? Hey, look! There's someone over there. แหยนเฟยมาทำอะไรอะนึกว่าเซียวจะมาก่อน แต่ด้วยความเป็นเซียนด้วยกันนะเนาะว่าไง Oh, Traveler and Paimon? ไม่ได้มีบทตั้งนานนะเธอ I เนี่ย didn't expect to see you two here. Yanbei? Shouldn't you be at work in Lille Harbor? What are you doing out in the middle of nowhere? Well, to be perfectly honest, this case is a little out of the ordinary. In fact, this is the first time I've ever witnessed the bottom of the chasm. Oh, but before I forget, could you do me a favor, please? If anyone happens to ask about me or my present whereabouts, just tell them you haven't seen me. Huh? What are you talking about? ไม่ได้ไปทำอะไรผิดหรอกใช่ไหม No, it's not like that. Look, it's quite a long story. บอกมาเถอะนะกูรู้ว่าเซียนคือใคร Please แล้ว just cover for me. I'll see you later. ฝ่าล้ำหน้าให้ทีฮะ Hey! And there she goes. What in Tibet was that all about? อะไรอะ I'm เป็นอะไร starting to feel nervous all of a sudden. Do you think she did something illegal and now she's gone into hiding here? Or maybe something super scary happened? ไม่หรอกมั้งแหยนเฟยเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายนะ Don't be so naive. The world is complicated these days, you know. We should be สังคมมัน prepared ซับ for ซ้อน the worst. ไอ้เหี้ย Something really did happen. We might find ourselves becoming her accomplices. Oh, what a dilemma. Should we really cover for her? ซับซ้อนอะไรเสียงสารจริงๆเธอเนี่ย อ้าวนั่นไงไอ้สองคนนั้น มาแล้ว Hey, you over there? มาทำไม เอ้าพูดมาดิมาว่ากัน มาทำไมเนี่ย อ้าวเฮียแดร์หลอกค้าง Coming? But that voice sounds pretty familiar. มาทำอะไรที่แอซึมมาเนี่ย พูดมาสิ แนะนำตัวกันหน่อยสิ It's คนนี้ you two. So, what are you two doing in a place like this, huh? Wait, don't tell me. You're on vacation. กูถามมึงแค่นี้ดีกว่า มึงเดินยังไงผ่านถึงผ่านคนที่อยู่ในถ้ำมาได้โดยที่พวกเขาไม่แตกตื่นว่ามึงเป็นยักษ์เนี่ย มึงเดินยังไงให้คนไม่แตกตื่นเนี่ยฮะอิโตะเหรอมา I must say, you two are looking pretty good. Things been going your way lately? Cause I have been doing amazing. จ้าเนาะทำไมแดร์หลอกค้างเนี่ย Ito? Who's that behind you? Hey there. I'm with the Arataki gang. Kuki Shinobu. Nice to meet you. คุคิ Oh, all right. I almost forgot she was back there. Let me introduce you to Shinobu, the pride and joy of the Arataki gang. Oh, another member of Ito's gang. เสียงน่ารักมาก Let me tell you, she's one of Hanamizaka's best and brightest, so of course she's in the gang. Shinobu takes care of practically everything in the Arataki gang. She can protect you guys too, you know. อ๋อ A friend of the boss is a friend of mine. You must be the traveler in Paimon. เชี่ยเรียกเป็นบอสเลยเหรอ เรียกอิโตะว่าบอสเลยเหรอ เฮีย Nice to meet you too, Shinobu. เฮียกูนึกว่าเพื่อนกัน มึงยกย่องขนาดนี้เลยยินดีที่รู้จัก The pleasure's mine. I have a feeling that we'll be working together soon enough. So, Ito, if she's the one that takes care of everything in the gang, then doesn't that kind of make her the gang's real boss?
Are you kidding? Of course I'm the boss. To the four corners of Teyvat, there is only one boss of Hana Mizaka's legendary Arataki gang, me. Okay. Paimon gets the dynamic now. A useless boss with an old... useless boss useless boss เลยทีเดียว You know what? Forget it. The average person couldn't possibly understand the dynamics of the Arataki gang. As the leader, I can't let myself stoop down to your level. Anyway, have you seen a pink-haired legal mage lady? Wears a goofy hat, knows everything, kind of short. นัดกันไว้เหรอตกลงมึงจะนัดกันไว้หรือไม่ได้นัดกัน Her name's Yenfei. She's a legal advisor from Liyue. I thought perhaps you two would know her. Oh, no. We haven't seen her. We don't know this person at all. เปิดแต่ตั้งแต่ร้องอะแล้ว Aha! So you have seen her. มาทำอะไร What gave you that idea? Paimon didn't say anything. Aw, look at you getting all antsy. Seems I was able to get to the truth after all. When someone is lying, their eyes often start wandering subconsciously. Anyway, don't worry. I assure you we don't have any ill intentions. So, you guys know Yanfei? Well, she, kind of saved my life, so... Yeah, you could say we've met. จริงปะเนี่ย She saved ขอให้ช่วยเหรอ your life? Wait, hold on. What are you two doing in the chasm anyway? ขอโทษนะ แต่รู้สึกช้ามากเลย You know that the Sakoku decree has been lifted recently in Inazuma, right? Well, Shinobu wanted to come to Liyue and pick up her graduation certificate. I came along because it's safer to travel in numbers. มารับใบจบการศึกษา Did you study in Liyue? Yes, I studied law at the Tongwen Academy in Liyue. Unfortunately, the Sakoku decree was implemented just when I was home visiting my family before graduation. So I'm a few years late getting my graduation certificate. We were taking care of some errands in Liyue, and the boss got tangled up with some Millilith while we were standing in a line. He was about to get arrested when, luckily, Yenfei happened to be walking past and helped us out. Yep. If it wasn't for her, our trip to Liyue would have ended with me and the slammer. So, you know, I just wanted to do something nice to show my heartfelt gratitude. But she said she didn't need my help with anything. I thought there's a chance she might run into trouble here on her own, so I followed her here. Yeah, just in case she needs me to come leaping to her rescue. โอ้นี่ก็ตอบแทนบุญคุณเป็นด้วย ในเมื่อมึงเป็นยักษ์ด้วยกัน มึงเจอเซียวยังเนี่ย ตอนเนี้ย กูสงสัยมากเลย Listen, Granny said that a man must learn to be grateful, and I'm gonna help this legal advisor lady no matter what it takes. จ้า That's nice and all, but what if she really doesn't need your help? You're joking, right? I mean, that's not possible. Of course she needs my help. Traveler. ว่า That way. หลอกให้อีโตไปทางอื่น เอ้า เมื่อกี้ยานเฟยไปทางนั้นอะ ไอ้เหี้ยมึงหลอกงี้เลยเหรอ Great. Thanks. I'll go after her. Shinobu, time to roll. You're not my savior. Ito's coming to your rescue. Appreciate the help. Until next time. แล้ว Traveler, did you just send Ito the wrong way on purpose? Huh. Shinobu seemed pretty sharp. Paimon doesn't think you can pull one on her like that. Or maybe she knows that Ito can be a big nuisance, so she's trying to stop him from bothering Yanfei. Oh, if that's the case, then wow, she really knows how to call the shots. จะใช่หรือเปล่าประเด็น At least this way nobody will be bothering Yanfei. If we run into her again later, we should let her know that we helped her out. All right, now let's go take a look at the crash site from last time. โอเค บทสลับฉากที่2ฮะนี่ฉากที่2เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี่กูฉากที่2แล้วเหรอขอดูใหม่ดิเยี่ยมไม่ค่อยไม่ถึงอะไรคือหมายความไงว่าฉากที่2วะหมายถึงภารกิจของแชทซึมฉากที่2เนี่ยเหรอเฮี้ยงงเลยอยู่ดีก็ฉากที่2โคตรงงเลยแล้วโดนตีอย่างเงียบอ่ะ
เหมือนว่าดนตรีมันจะผ่อนคลายเกินไปมั้งเขาก็เลยปิดไว้ก่อนเปิดใช้งานแสงของคาถาใช่ไหมลืมหยิบคาถามาเมื่อกี้มัวแต่ตีนั่นคาถาอยู่ไหนวะอันนี้ไงเก็บมามีใครอยู่ข้างล่างนั่นเหรอคิดถึงนะเนี่ยอ่ะเธอมาทำอะไรแล้วมาอยู่กลางเสาแบบนี้คืออะไรเนี่ยฮะมีพลังงานอะไรอยู่โย่แตงกี้ที่มาเพื่อนว่ามา We sent away the people that were following you. Oh, good. Thanks a lot. The guy with the weird outfit seemed super outgoing. Normally, I don't mind making friends, but I've got work to do today. งานอะไรมาอยู่ที่นี่เนี่ย So what kind of work are you doing in a place like this? Aw, don't tell Paimon you're thinking about becoming an adventurer too. Well, as a legal advisor, sometimes I also have to travel in person. I came to the chasm to deal with a will. พินัยกรรมฉบับหนึ่ง A will? That's right. I found a will inside an old book. I'm guessing it was left by someone of great importance. It appears he lost a magical device and wished to retrieve it. Paimon didn't know legal advisors have to deal with that kind of thing. What a job! Will execution is also part of my work as a legal advisor. Of course, cases like this are quite rare. The chasm is not the kind of place you can just waltz into whenever you want. เฮ้ยสรุปว่าไปพรุ่งนี้หรือไปวันไหนถ้าไปพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะได้เตรียมตัวเดี๋ยวจะเลิกไลฟ์เร็วอยู่เหมือนกันเอาเนื้อเรื่องนี้จบคือจะปิดสตรีมละกำลังคิดอย่างนั้นอยู่ Oh, so you do know what kind of place this is? Who's that? No. I thought I might find you here. มาได้เจอกันละโหเดี๋ยวมางี้เลยโคตรเอด้าเลยพรุ่งนี้ไม่น่าไหวโอเคได้ I'm sure Liyue's top legal consultant can handle it without my input. That's funny. I thought we'd established that my legal opinion doesn't count for anything when Yelan's around. Who is she? This is Yelan. Liyue's, well, let's just say she works in the Ministry of Civil Affairs. Oh. I can at least say that much, right? Anyway, she's a friend of mine. Sure. Coincidentally, I have something to do here as well. Seems chance has brought us all together. You may not know me, traveler in Paimon, but I've certainly heard about you. โอเคมีเพื่อนหลายคนก็เขินดี You're all here on business, and it's my job to monitor the chasm. According to regulations, I should accompany you. But, as it turns out, I have other things that require my attention. I'm afraid I can't join you this time. You may go about your business. Just try not to make a ruckus. Oh, that's most unfortunate. I was about to ask for your assistance. Could you spare a little time to help me take care of this will? For old time's sake? I don't know. Depends what's in it for me. Fair enough. I suppose even a guide needs to get paid. It just so happens that Madam Ping gave me some nice tea. I'll treat you to a cup if you agree. Why don't you tell me a little more about how you got here first? Then I'll... Hey, you! สัตว์ตกใจไอ้ตัวอีเหี้ยเอากลับมาไงอะเอารู้ได้ไง I know what you two did. You really tried to throw me off, didn't you? ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย We were buds. พออีกฝ่ายก็เป็นเพื่อนของฉันเหมือนกันไง That's close enough. โอเคได้เจอกันละ Who are you? Sorry, this area is part of the chasm. It's closed to the general public. แล้วมันเข้ามาได้ไงอะ Kidding me? I don't see any warning signs or fences. What gives you the right to keep me out? Kid, where there's real danger, you'll never see a warning sign. โหดูมันกันนะโหเดี๋ยวนะมึงเรียกยะอินาซึมะว่าเด็กเลยเหรอเฮียใจเย็น Paimon never knew this place was so important. เชี่ยมึงเรียกยะว่า
มึงเรียกยักษ์อย่างอีโตเรียกว่าเด็กอ่ะ It's true. This is not a place you can just go in and out of as you wish. That's also why I didn't want anyone to follow me. Unfortunately, you didn't listen. The Traveler has done a lot for Liyue in the past, and Yanfei is a renowned legal consultant in Liyue, so I can trust their intentions. As for you two... Hey, what's that supposed to mean? You trying to say that I'm not famous enough and my intentions are no good? I don't know your background, so I can't give you free passage here. Besides, Yanfei doesn't seem to need your help, does she? Ha! How would you know what Yanfei needs? What, are you two joined at the hip or something? Right. Anyway, I don't need to be a mind reader to see that. In any case, as a visitor from Inazuma, I'd suggest you defer to a local when in doubt. Stick to the local rules and keep yourself out of trouble. มึง Why you? มึงรู้ว่าเป็นคนอินาซึมะแต่มึงไม่รู้เหรอว่าอีโตเป็นใครอ่ะ Please, try not to be so impulsive. She is right, you know. โอเค Things are starting to get a little heated here. Oh, not good. He really shouldn't start butting heads with Yelan. It's true that we don't know anything about the unique conditions of this place, so we'll heed your advice and leave immediately. But if this really is a dangerous area, seriously, you should put up a sign. ก็จริง Thanks for the suggestion. I'll consider it. จ้า Oh yeah? And what if we don't leave? Boss. Then, I'm afraid things might get unpleasant. Is that so? You really think you can take the two of us? Wow. Gotta admit, I like your เฮ้ย optimism. อีโตมึงใจเย็นเฮ้ย Though you're friends with the Traveler and Yanfei, I'd still suggest you heed my warning. Thanks for that, but too bad I'm not buying it. If you're so strong, then why don't you show me what you got? สาวเอฟเฟกต์หาย Hold on, boss. Here. There's no need to start a fight here. Oh no, I'm going in whether she likes it or not. You think I was joking around, huh? แต่ทำไมสาวเอฟเฟกต์หายอะเกิดอะไรขึ้นอันนี้บั๊กปะเนี่ยมันควรจะมีซาวนะ Please, wait a minute, you two. This whole thing started because of me. Why don't you just save me the embarrassment and just... โอเคมันคืออะไรเนี่ยOh, it's a... Hey, stop trying to change the subject. I'm gonna... แผ่นดินไหวอย่างงี้มึงไม่รู้สึกหรือไงดูดิคืออะไรซาวด์เอฟเฟกต์หายบั๊กปะเนี่ยโอเคแล้วไงต่อ Ouch. เดี๋ยวนะมึงจะบอกว่าแคสเซิลมีอะไรที่ลึกกว่านี้อีกเหรอนี่กูต้องเปิดแมปอีกเหรอ What happened? ตายหาอะไรเหี้ย Hey, are you alright? ที่นี่มันพวกเราตกมาเหรอ Ow. Putting my books under me to break the fall didn't help at all. This place. Where are we? นี่ไงที่อยู่ใน OP โอเคแล้วยังไงต่อ I'm gonna feel that in the morning. Hey, Shinobu, Traveler, and my savior. Is everyone okay? Well, this is an unfortunate turn of events. Hey, so, how far down did we fall? It seems the ground collapsed during our little confrontation up there. Perhaps because we triggered the elemental forces. Well, don't look at me. If you weren't so rude, maybe I wouldn't have gotten mad. Who can put up with that kind of dude? It's my duty to stop intruders from breaking into important places. If telling the truth sounds rude, then I'm afraid you're just a little too fragile. ชิบหาย Life's too short to give in all the time. Boss, I'm afraid you're not going to win this argument. I suggest we stop provoking her. Hey, whose side are you on here? I'm simply pointing out the facts. I understand how you feel, but you're making my life difficult by starting random fights with everyone. Looks like Ito can't argue against either Yelan or Shinobu. He's in a real tough spot now. ก็มันก็เธอและฉันเนี่ยแหละ Hey!
Don't you dare compare Paimon to Ito! Whoa, what do you mean? You looking for a fight too? ใจเย็นเฮ้ยกูโคตรเดียวกับมึงเฮ้ย Everyone knows you're a bit of an idiot. You calling me an idiot? Oh yeah? Well, you're a puny little flying lavender melon. Flying lavender melon? Oh, that's it! Paimon's mad! Time to give you an ugly nickname! Bullchucker! You better mind your manners, Bullchucker! We seem to be a long way down from where we fell. It's impossible to see what's going on up above. It's unlikely we'll be able to climb back up that far. We'll need to find another way. I'm sorry to interrupt your lovely little chat here, but I think there's something you may need to know. The chasm is regarded as a mysterious area in Liyue. It was sealed off for years due to a mining accident. Whatever goes on down here, I suggest you remember this. You didn't see anything, you didn't hear anything, and you're not gonna ask any questions. Save you from getting caught up in things you shouldn't know about. I won't treat you as hostiles, and in exchange, I hope you won't make things difficult when it comes to keeping secrets. I'll do what I can to find a way out. Okay. Huh? Well, where does she think she's going? Like she said, to search for an exit. Chances are that Yelan is the best among us at survival and handling emergencies. We should just let her go. I'm afraid I must apologize. I don't typically disclose details of a client's will to third parties, which is why I couldn't tell you the truth. I'm sorry. I came to the chasm in search of the fantastic compass, which is mentioned in the will. Many years ago, my client gave this magical device to someone ambitious, hoping that it'd be handy in times of need. According to an eyewitness account, the person who received the device took it into the chasm and has been missing ever since. Throughout history, many wars have been fought in the vicinity of the chasm. Even if that person died in one of the wars, I still wish to do my utmost and find the device and fulfill the client's wish. Yelan's words of caution were not unwarranted. There are dangers lurking in the chasm. I'm sure you've all realized that by now. ก็คือความอยากรู้อยาก Given เห็น that แห we're ละ all caught in this mess, let's try to find a way out together. Whatever you say, my savior. I'll do whatever you ask. From now on, we're a team. All of us. And as for that big jerk, well... I guess that includes her too. You said Yelan works for the Ministry of Civil Affairs, huh? Paimon can tell she's tougher than most, but... Wow. Her job sounds demanding. Well, that's what she tells outsiders. I can't disclose too much about her identity, but I'd say she's the only person who can handle this type of work. What kind of lame job would have someone go out to the middle of nowhere? Oh, Paimon knows! An adventurer. Hey, what's with the face? Oh, did Paimon say something wrong? That's literally what the two of us do, isn't it? ก็พวกเราไม่ต่างกัน You're so stingy these days. Oh, just let Paimon be an adventurer by association, okay? Yeah, she's got a point, Traveler. You're Paimon's boss. Take it from me. As a Paimon boss. You should learn to be a little more generous. You know, let your sidekick share some of the glory. Ugh, you really don't understand anything about us. Paimon, don't take him too seriously. He's just joking. For the sake of Shinobu, fine. I'm the boss, so I'll let it slide. Perhaps this was another sealed location, but an undocumented one. What could be in here? I've got some food and water on me. If anyone needs some, just let me know. Great! You know, Bullchucker, you may not be the sharpest tool in the shed, but your subordinate here seems super capable and reliable. I know. Isn't she the best? Hey, I am too a sharp tool. There seems to be an entrance up ahead with a path inside. สักครู่นะครับ Wonder ใคร where เอ่ย it leads to. Well, let's go take a look. โอเคสักครู่นะครับ โอ้โดเนท50ตามที่สัญญาอ๋อ thank you เฮ้ย โ
โอ้โหกูรู้เรื่องโหรู้เรื่องเลยมึงรู้เรื่องแล้วมึงจะเกิดที่อะไรขึ้นอ่ะเอ้ามาไอมิตินั่น Guess we'd find a domain entrance in a place like this. ฮะอ่ะมีแต่หลอกเลย Way in, then there's a way out. Let's go and take a look. เอางั้นเลย The rocks here seem to be old Liyue mountain rocks. They're similar to what I've seen in books. This domain must have existed for quite some time now. อะไร What's that sound? เสียงอะไรเซียวเหรอ Conqueror of Demons, what are you doing here? ไม่รู้จักเหรอ Oh, I came down from above. I heard a noise, so I followed it here. So you're not here by accident. Wanna team up? No, I have something else to do. I'm looking for someone. You shouldn't be here. I would urge you to go back as soon as possible. อ้าวอ้าว Well, that's Shell for ya. Shows up without a warning and disappears without a trace. เดี๋ยวนะอิโตะมึงไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอคือมึงก็ยักษ์เหมือนกันนะถามจริง That guy looked pretty tough. Maybe almost as tough as me. Seems like a solid dude. Seriously, Bullchucker? Where do you get your confidence from? เป็นยักษ์ก็จริงแต่เป็นยักษ์ที่แตกต่างเป็นยักษ์ของญี่ปุ่นกับยักษ์ของจีน แต่มันใช่แต่มันมองแวบเดียวแล้วมันรู้เลยว่ามันสูสีกันนะอะไรอย่างงี้เฮ้ยเหี้ย So don't worry ตา about ถึง it. นี่หว่าตาถึง Everyone, keep your eyes and ears peeled from here on out. We don't know what lies ahead, so we have to be ready for anything. Oh, look, I'm happy to say we're all on the same team and everything, but could you cut the little speeches and the whole follow the leader act? I, for one, think I should be able to look after myself. Boss! Okay. Besides, Yelan is just looking out for everyone. You know, Bullchucker, you're a guest here, so maybe try to get along with everyone. กูคิดตะคอกใส่อิโตะไอ้เหี้ยสรุปคืออะไรนะชายแพ้เมียไอ้นี่คือยักษ์แพ้ผู้หญิงไอ้เหี้ย Please, you're not a local either, flying lavender melon, so stop trying to sound like one. ไอ้เหี้ยโอเคมันยังไงต่อไอ้เหี้ยไดอะล็อกเยอะชิบหายเลยรอบนี้ดันเจียนใต้ศิลาเข้าสู่ดันเจียนกูไปด้วยทีมเมตาแล้วกันกูเข้าไปด้วยทีมเมตาแล้วกันไม่รู้จะเจออะไรอ่ะมันไม่ประกาศด้วยนะว่าศัตรูตัวใหม่คืออะไรอ่ะมันเก็บเซอร์ไพรส์ไว้แน่เลยเดี๋ยวนะมันก็เหมือนแคสซึมแต่ฮะเหมือนแคสซึมแต่คนละมิติป่ะแป๊บนึงมึงคงไม่ได้เล่นเรื่องมิติเรื่องมัลติเวิร์สใช่ไหม Labyrinths like this are unique to Liyue. This place is actually pretty cool. If we weren't in such a hurry to get out, we could kick back and enjoy the scenery a little. Okay. Solidify. Shine down! Be still. ไม่ได้เล่นนานกดผิด All these twisted turns remind Paimon of the Adepti domains we've been to before. Could there be an Adeptus here? นั่นดิจะมีเซนอีกคนหรือเปล่าไอเซียบอกว่าตามหาคนที่ว่าโดนหลอกปะเนี่ยตามหาคนหรือโดนหลอกอยู่โอเคนะ
อีกมาหมุนได้ที่นี่เหรอแล้วโอเคไปที่อื่นไม่ได้ม่านพลังมีม่านพลังกันอยู่แล้วหมุนแล้วมันแตกต่างไงวะไปไม่ได้น่าจะหมุนผิดผมน่าจะหมุนผิดเฮียตกใจมันอัพไซด์ดาวแบบนั้นแล้วนะโอเคไหนดูซิเราต้องไปอย่างนี้ก่อนแล้วก็โอเคมีใครไหมโอเคไม่มี Crumble. Be still. ไปไม่ได้เดินได้ใช่ไหมโอเคปริศนาเจ๋งนะแต่ยังไม่ถึงขั้นว้าวเท่าไหร่แต่ศัตรูเนี่ยกูว้าวหลายตัวมากไอ้เหี้ยเอาตัวเหี้ยอะไรให้กูสู้เนี่ยเฮ้ย I swear by my sword. This is order. Be still. ไม่ทันดิมึง Hey, look over there. It looks like an exit. มึงจะบอกว่าดันเจี้ยนมีแค่นี้เหรอไม่น่ามั้งแป๊บนึงนะผมขอดูก่อนนะ Huh? Wait. This ain't เจจากรรมก็จะเป็นดันเจี้ยนเหมือนกันพี่เต้ อ๋อเหรอไม่สิ ใช่ How did we end up back แต่ here? ผมแนะนำว่าให้เลือกยากสุดไปเลย เพราะว่าเล่นจบมันปลดล็อกทุกอันเลย Yes, this is exactly where มั we นได้ของ started. หมดเลย But we couldn't have taken a wrong turn. We were headed in the same direction the entire time. We never turned around. Yes. อ๋อแล้ว That's ก็ what จะมี I thought หมด too. 3 รอบนะพี่เต้ Traveler, we were going the right พอ way. จบรอบหนึ่งเสร็จปุ๊บ Weren't we? เราต้องเลือก1ตัวละครเพื่ออยู่ต่อ นอกนั้น 3 ตัวละครจะเล่นไม่ได้ ในรอบถัดไป เฮ้ย พี่เต้ต้องคิดด้วย ก็มั่นใจว่าเราเดินไม่ผิดทาง How strange. There's a legend in Inazuma about a merchant who เต้ was หยุด tricked อั by น a 2 Bake Danuki one night and kept circling around the same ว่า place ใช่ the whole แน่ๆเลย night. มันจะ Even มี by อัน dawn, หนึ they งเป็น still แบบ hadn't คำ found ผี a way ใช่ไหม out. Yeah, Paimon's heard that one before too. So we're all familiar with the story then? Good, because I'm pretty sure that's what's happening to us right now. But fear not, I happen to have a certain sidekick who can exercise yokai and spirits and whatnot. Let me summon him real quick. Unbelievable. An Oni who's friends with an exorcist? Huh. What an open-minded guy. เดี๋ยวนะ Boss, ignorance is a virtue. You're up, Ushi. Go get that spirit. แป๊บนึงนะ ใช้กระทิงเนี่ยนะไล่ผี This is Ushi, an auxiliary member of the Arataki gang. เดี๋ยวจะใช้วัวนี่ไล่ผีจริงเหรอ Oh, Ushi says hello, everyone. You can just call him Ushi or Beefcake. Yeah, he's got a keen sense of direction, so I'll let him lead the way. I didn't know gangs could have auxiliary members. This does not have the trappings of something that's gonna work. You're telling me. All right, go, Ushi. Go find us a way out of here. มันได้จริงเหรอ
ไม่เจอใช่ไหม Huh? What's that? Oh, really? Oh, no way. What's wrong? Ushi says he searched everywhere, but there's no exit. That doesn't add up. If we were able to come in, then there must be a way to get out. Here, let me take another look. อ้าว Has งั้นเว้ย anyone else noticed this? We initially thought we fell here from above. At that time, there was a way out high overhead. But now, it seems even that exit has disappeared. Inexplicable, if you ask me. It seems there's more than meets the eye with these underground structures. I'm gonna take another look around. Everywhere we look, there are just more and more rocks. เออ Maybe we've just misremembered. Maybe this isn't the place we started from. อ่า What? You scared now? No, Paimon's super brave. Oh, yeah? Well, Ushi also thinks you're scared. It's okay. Don't be scared to admit you're, scared. ไฟ You ไฟ got มอ us น here มี to อยู่ protect you. มีฉันอยู่ทั้งคนเว้ยแหม่ We can't just sit here twiddling our thumbs. Let's keep looking for a way out. Shinobu, you stay here with my precious savior. I'll take the traveler and Paimon with me. Got it. Be careful, everyone. Please, there's no need to keep calling me savior. Just Yanfei is fine. Mr. Arataki, it seems that as the head of the Arataki gang, you possess a strong sense of leadership. จ้า Ah, too kind, too kind. And just call me Ito. Since we're a team now, we should have each other's backs. Paimon, if you feel scared again, I can cover your eyes for you. นาฮีโอเค แล้วจะสืบยังไง ไม่เจอ Seems there's really no way out. I can't shake the feeling that there's something off about this place. Boss, ก็ did เสียว you มาได้ไง guys find anything over there? คืองงถ้าเกิดมันไม่มีทางออกทั้งที่เราตกลงมาจากข้างล่าง แล้วปิดได้ไง โอเค อันนี้เริ่มงงแล้ว Not only that, I could have sworn I saw some shadows moving a second ago. This place better not be haunted. ฮะ Probably not the right No. time to ask this, but Paimon just can't help it. Ito, you're an Oni. Doesn't it kind of mean everywhere you go is haunted? No, ignore the red horns, okay? I'm talking about spooky, floaty ghosts. Now you see them, now you don't kind of haunted. Ito, are you afraid of ghosts? Oh no, boss. You've been found out. ไอ้เหี้ยมึงเป็นยักษ์แต่มึงก็กลัวผีเองยังไงเนี่ย Hey, what? Are you kidding? Stop joking around. ไอ้เหี้ย Seriously though. Looking at you, Paimon suddenly doesn't feel scared anymore. Hey, Bullchucker, if you're scared, Paimon can cover your eyes for you. Maybe I should make better use of my time. เดินไปที่มุมหนึ่งเหมือนจะเจอหินอยู่2-3 ก้อน จากนั้นก็หยิบกิ่งไม้ กับลาเวนเดอร์เลมอนออกมาจากกระเป๋า Add a little salt and some pepper. หิว เธอกำลังเผาลาเวนเดอร์เมลอนเหรอ Yeah, roasted lavender melon is delicious. You can try some when it's done. จ้า Oh, right. There are two types, sweet and savory. Which would you prefer? ก็ได้หมด All right, you can try them both then. It's important that we remain calm, especially when we're in the throes of a tough situation like this. If I'm reading the situation correctly, there seems to be some secret here that the boss and I are not supposed to know about. But don't worry. I'll distract the boss while you discuss things with the others. ทำไมต้องห้าม I รู้ thought อ่ะ I smelled something cooking. Would you like some Yunfei? Thank you, but I'm not hungry. You guys go ahead. แต่มันไม่หิว Oh, and by the way, I haven't seen you in a while, Shinobu. Yeah, it has been a while, hasn't it? The last time I saw you was when you taught one of my classes as a substitute while I was studying in Liyue. Substitute teacher? Ah, yes, now I remember. It was during winter, wasn't it? Yes, I remember everyone said your lecture was very interesting. Oh. Now that I think about it, I should call you senpai. Oh, I like the sound of that.
สิทธิพี่ Who would have ever guessed that we'd get caught up in such a dilemma together? It must be fate. สอนเป็นด้วยเหรอเนี่ย Not only that, she's funny and engaging while she speaks. Needless to say, she's very popular among the students. Oh, I'm flattered. I see everyone is still here. Yelan, we split into groups and searched the area, but there are no signs of any way out. How about you? Did you manage to find anything? No. แต่ dialogue เยอะมาก Though I'd prefer not to say it, we'd better mentally prepare ourselves. เนื้อเรื่องคือ If we เต็ม can't มาก find a way out, we may be stuck underground for some time. I think you might be right. ไม่คิดจะเอะใจกันบ้างเหรอว่า ไอเซียวมันลงมาแล้วมันกลับไปได้ยังไงอ่ะ An underground space with an entrance but no exit. It just doesn't make อ๋อ any sense. ใช้อันติของตัวเองครั I'll บ figure โจสุ something out. Just give me some time. If anyone happens to เซียว find มี a อันติ potential โดสุ exit, เย่แล้ว please ไป be เลย sure to take every precaution before exploring further. จะว่าไปเซียวเองก็อยู่ที่นี่จำได้ว่าเขาเคยบอกว่าเมื่อไหร่เจอเรื่องขับขันก็เรียกเขาได้เป็นหนทาง Hey, traveler, what's with the serious face? Do you have a plan? จำได้ไหมว่าเซียวอยู่ที่นี่เหมือนกัน Yeah. Oh, right. Do you want to get in to help us? ใช่ ก็กำลังจะคิดอยู่ Sure. Let's give it a shot. มา No response. Paimon thought Xiao would come no matter where we are. Oh no, does that mean even Xiao can't sense our presence here? ไม่น่าใช่ถ้าเป็นแบบนี้จริงก็หมายถึงอะไรกันแน่ ใต้ดินที่พวกเราอยู่มันคืออะไรกันแน่ล่ะ ก็น่าคิดนะพูดคุยกับทุกคน โอเค งั้นอีโตกัน That's it. I want to take another look. And this time, I, Arataki, the one and only, will... Boss! โดนตะคอกแย่ Oh, what's up, Sourpuss? Time for some roasted lavender melon. Huh? We're trapped in a life and death situation underground, and you're telling me it's time for roasted lavender melon? Interesting. You hear that? Ushi says you're completely right. Wait, hold on. Whose side are you on, Beefcake? It's important to stay replenished. We must keep our energy and morale up in preparation for facing the unknown. Even Ushi knows that. Fine. You two... hey, are you already eating? Well, hold on. Is it still warm? Oh, that does smell good. Fine. Yeah. We'll have a quick snack, and then we'll keep looking for a way out. Hey, don't eat them all. Leave a couple for me. โอเคสองคนนั้นนะโอ้โหแล้วเย่ร้านสำรวจประตูอ่ะโอ้โหเอ้าประตูปิดเหรอโอเคมายันเฟยก่อนมา Who could have ever guessed we'd get trapped in a place like this? It's quite the predicament. For all the studying I've done in my life, all I know is how to land people in prison. I don't know the first thing about breaking out of one. I've even made a contract with my father to live a happy life. I can't give up hope now. Try and stay positive. At least I've explored a new place and seen more of the world while reuniting with some old friends. Yeah, there's still a silver lining, I guess. Okay. Our situation is grim. There doesn't appear to be a way out for now. We should be prepared to stay for a while. Fortunately, we don't seem to lack supplies, and even our motley crew has people who can keep their cool when the stakes are high. Just focus on taking care of yourselves. I'll figure out the rest. ตอบโต้กับแผ่นไม้ลึกลับในตำแหน่งที่กำหนดจะสามารถเยี่ยมชมดันเจี้ยนสงครามมายาและทำการท้าทายต่อสู้ได้นี่ไงโอเค
เคแล้วยังไงต่อโหมดศัตรูปกติตัวฉกาจเอาตัวฉกาจแล้วกันโอเคอันนี้โอ้ได้เล่นไม่เคยชิงด้วยโอเคมีตัวทดลองอยู่ตอนนี้มีแต่ธาตุอะไรวะธาตุน้ำได้เล่นเย่หลานด้วยเล่นเย่หลานก็ดีเหมือนกันโอเคแนะนำเกมเพลย์แล้วยังไงอักษรสงครามมายารูปแบบจัดทีมสามารถติดตั้งกลยุทธ์3ประเภทบัฟเพื่อเพิ่มบัฟการต่อสู้แล้วก็กลยุทธ์ทั่วไปโอเคแล้วยังไงเนี่ยก็คือเราจะไปสู้โซโล่เพียงใช้ตัวละครเดียวก่อนจริงไหมเดี๋ยวนะมันคือต่อสู้ไปเรื่อยแล้วก็สลับตัวละครใช่ไหมใช่โอเคก็ไม่ยากเท่าไหร่ถ้าอย่างนั้นไม่ยากเท่าไหร่ตัวละครไฟฟ้าหรือธาตุน้ำที่อยู่ในทีมจะทำให้ตัวละครทั้งหมดในทีมโบนัสความเสี่ยงไฟฟ้าและธาตุน้ำมันจะมี3ราวแล้วก็ราวละ3รอบแล้วก็พอจบราวแรกก็ให้เราเลือกใน4ตัวละครที่เราจะใช้ได้ต่อและหลังจากนั้น3ตัวที่เราไม่ได้เลือกจะใช้งานไม่ได้สมมุติมีการยูจงหลีเชิญเหอนายน้อยเลือกการยูไปแล้วเราจะใช้ปู่เชิญเหอแล้วก็นายน้อยไม่ได้ประมาณนั้นโอเคงั้นเลือกให้ดีเหรอมาหลายมามีไฟฟ้าอย่างนั้นเหรอโอเคตัวละครกายภาพตัวอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีฮีลเลอร์ใช่ไหมหรือจำเป็นต้องมีวะก็มันมีให้มอนอยู่เราดูมอนได้ว่าเราจะเจอมอนอะไรแม่งมีหมาตัวหนึ่งเชี่ยแม่งโคตรเสี่ยงเลยหมาด้วยเหรอพี่มีหมาโหมดยากสุดเนี่ยมีหมาโหมดยากสุดมีหมาผมจำไม่เห็นได้เลยฆ่ามันเร็วเกินไปวะผมเลยจำมันไม่ได้โอ้ยฮ่าโอเคมาลองดูไม่รู้ยากที่สุดละมาการยูผมขึ้นเล็งสายแม่งบางทีดอกเดียวแม่งดาเมจ60,000-80,000ผมไม่รู้เลยว่าแม่งตายตอนไหนโอเคไงต่อว้าหมาปุ๊บมึงควิดเลยไอ้เหี้ยนี่ก็โอ้โหอ้าวโอเคก็ยังเปลี่ยนตัวละครได้อยู่แต่ก็น่าจะทำไม่ได้Busted. Here comes the catch. Take flight. Sakura swirl. There is no escape. Ha ha. เฮียโดนฮิตบ็อกซ์สุดท้ายโอเคสังเวียนแรกแล้วเราก็ต้องไปที่อื่นต่อโอเคการต่อสู้ที่2รอบที่1ตอนนี้รู้สึกระแวงเหมือนจะเจอตัวละครไฟชนะเอายาเล็กเอาเย่หลานไปไหนดูสิง่ายยากเพิ่มชีวิตของศัตรูเพิ่มขึ้นเอาชนะแล้วจะได้รางวัล200เอามาลองดูโอเคผมคิดถูกแล้วเข้ามาเนี่ยมาอ้าวยังเปลี่ยนตัวละครได้ไม่ใช่เหรอ Barbados, guide us. My apologies. Shine down. Quietly now. Fuck. Whirling illusion shattered. ได้ละโอเคไม่ต้องหมุนแมปเจอแต่ไฟไอ้หำไป
นบโอ้โหเหี้ยแม่งยิงโดนซะแล้ว Busted. Things are about to get dicey. Quietly now. Take flight. Shine down. Barbados, guide us. Can't run from death. อะไรอ่ะ implacement อ่ะคืออะไรเนี่ยกติกาลงต่อสู้เรียกหนึ่งเลือกหนึ่งตัวละครต่อสู้ต่อไปตัวละครที่เหลือจะไม่สามารถออกไปสู้ได้โอเคถ้าตรงนี้เป็นสังเวียนที่เจอหมาอยู่แล้วตัวละครทดลองมันไม่แรงอยู่แล้วฉะนั้นผมไม่นี่ดีกว่าแล้วก็ทำดาเมจได้ตอนนี้ผมว่าผมเลือกโชกุนดีกว่ากลัวมากๆเลือกไม่ได้โอเคเปลี่ยนตัวละครใช่ไหมโอเคงั้นก็คือสลับตัวละครทิ้งตัวละครตัวไหนที่เคยใช้แล้วจะใช้ไม่ได้เช็ดเคสมุไรเนี่ยนะโอเคพอจะรู้แล้วว่าเลือกใครดีแต่ไม่รู้ว่าจะดีที่สุดไหมนะยุทธความสามารถในการกระโดดมากขึ้นนะโอ้มีแบบนี้ด้วยฟื้นฟูพลังงานท่า3 หน่วยในแต่ละวิจัดไป let's go โอ้โหแม่งโดดได้เหมือนเซียวจริงไอ้เหี้ยทำไมเป็นเอมเบอร์อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวดิไม่ได้เลือกเอมเบอร์มานะ Let it rain. I'm a rock. Shake it and stir. Shine down. Can't handle your drink. Inazuma shines eternal. เฮ้ยมาคอมโบไฟเข้าใจว่าไม่ว่ากันผมเลือกคุโจไปนะทำไมมันเอาเอมเบอร์มาวะ Illusion shattered. Let's get down to business. Think you can bully me? Animal test 6308. Stand clear. Absorption test. Enhanced animal model. Look at you, Boomtail. No escape. Shine down. Now you shall perish. สะใจวะสะใจดีนะโดยรวมLet's get down to business. Animal test 6308. Absorption test. Animal hypostic. Diana special. Get him. Torn to oblivion. Let's get down to business. Stand clear. Absorption test. Swirl. Mark 2. No escape. Can't handle your drink. Now you shall perish. The fairy. ว่าละ Illusion shattered. Shake it and stir. Think you can bully me? No one escapes my sight. Animal test 6308. Stand clear. To the fairy. โอ้หนุกดี Let's get down to business. Let it rain. Get him. Animal test 6308. Stand clear. Enhanced animal mod. Sketch. I'm Diana special. Shine
down. Inazuma shines eternal. There is no it. Shake it and stir. No one escapes my sight. My blade! Absorption test. Animal test 6308. The fairy! โอเคมา Now you shall perish. Illusion shattered. Can't handle your drink. Shake it and animal hypostasis and let it ring. There is no escape. Inazuma shines eternal. Shine down. Shake it and stir. Shake it and no escape. Enhanced animal module 75. Absorption test. Animal test 6308. Stand clear. Illusion shattered. Look at you, Boothia. Torn to oblivion. Shine down. No one escapes my sight. Hey, go Baron! Animal hypostasis emulation. Animal test 6308. Stand clear. Yeah. Shake it and stir. Can't handle your drink. No escape. Inazuma shines eternal. Illusion shattered. หนุกเว้ยหนุกมาเอาโชกุนต่อแล้วก็โอ้โหเดี๋ยวโอเคมาคุเคนคิเป็นไฟนอลบอสของด่านโอเคก็ยังดีแล้วก็ท่าหินเนาะจงหลีเป็นชิลเดอร์แล้วกันแล้วก็ผมไม่ได้เอาผมเอาฮีลเลอร์ไปตัวหนึ่งตอนนี้ต้องคิดแล้วว่าฮีลเลอร์จะเป็นใครแต่ผมเอาจีนไปแล้วแต่จีนหมดสิทธิ์ใช้ธาตุเดี๋ยวนะตัวนี้ธาตุอะไรนะตัวนี้ธาตุน้ำฮีลเลอร์ธาตุไฟฮีลเลอร์ธาตุไฟโอเคได้ละ จงหลีเป็นชิลเหมือนเดิมเฮ้ยเดี๋ยวผมไม่เอาจงหลีหยุนจินไปบัฟตัวแล้วก็น้ำแข็งอยากเอาเฉินเหอไปแล้วเนี่ยอยากเอาเฉินเหอไปว่ะมาลองดูแม่งคือไฟนอลบอสแล้วสินะงั้นเวลาคูดาวสปีดตัวสกิลท่าตัวละครสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น6 วิมันจะชาร์จโจมตีพุ่งลงกลางอากาศไม่ได้เอาเวลาคูดาวสับเปลี่ยนชาร์จโจมตีสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นโดยไม่ใช้พลังกายโอเคจัดไปมายืนยันเอาไปสู้มาคูโจตอนนี้ผมให้อะไรนาวะเวงกรรมกูเปลี่ยนอาวุธไม่ได้แต่ช่างมันใช้พรสวรรค์ใช้เลเวลพรสวรรค์สู้เอา Let's go แม่งมากันหมดเลยไปแล้วว้าวเหมือนแป๊บนึงนะแป๊บนึงออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง ID Pass ต้องขออภัยด้วยสะดวก ID Pass ไหมอ๋อนี่ไงเขาติดต่อผมมาละโอเคเวนกรรมยังไม่จบเลยจะถึงไฟนอลบอสแล้วเวนกรรมโอเคสักครู่เขาติดต่อผมมาละโอเคผมไม่รู้เหมือนกันนะผมจำไม่ได้ว่าผมมีทรัพยากรให้ตัวละครเยอะแค่ไหนโอเคเดี๋ยวผมออกไปนี่ก่อนออกไปให้ทางไอ้นี่ก่อนทางแหล่งเติมเงินผมเขาจัดการก่อนนะครับผมสักครู่นะครับสักครู่โอเคต
อนนี้มีเนื้อหาอะไรมีเนื้อหาเกนชินอะไรที่จะเอามาให้ดูเป็นวิดีโอไหมมีไหมค่าเวลาก่อนโอเคโอเค มามีพวกคอนเทนต์เกนชินอะไรให้ดูไหมค่าเวลาก่อนเรามาค่าเวลากันก่อนนะครับผมสักครู่นะเรามาค่าเวลาหามีมหาอะไรดูก่อนนี่ไงโอเคมาดูซิ Meta Defining C0 เย่หลานมาHello and welcome to my channel, I Win to Lose Gaming. The out-of-nowhere, mysterious new Liyue character, Yelan has finally arrived in Genshin Impact version 2.7. In this video, we'll be taking a look at how big of a splash Yelan can make at Constellation Zero and with a 3-star weapon, the Recurve Bow. Yelan is an interesting character and a continuation of a recent miHoYo trend, making 5-star versions of 4-star characters. We had Yae Miko who felt like a 5-star official, and now we have Yelan who feels like a 5-star Xingqiu. In fact, they didn't even try to hide it. Yelan and Xingqiu surely must go to the same aristocratic barber. Uncanny hair similarities aside, their kits appear to be remarkably similar as well. Anyway, this video will showcase all her abilities as well as a bit of her support capabilities to vape and some team showcases in Abyss 12. But before continuing, I need your help. Genshin content's been really rough lately, so you can help me out in the algorithm by smashing that like button, leaving a comment, and if you haven't already, not smashing the subscribe button, but instead clicking the subscribe button with a reasonable amount of strength as long as it's enough to get the job done. เดี๋ยวสักครู่นะครับผม let's take a look at my ตอนนี้ที่ผมออกจากเกมมาเพราะว่าทางแหล่งเติมเงินของผมนะครับผมก็ติดต่อมาแล้วนะครับเดี๋ยวหาอะไรดูเกี่ยวกับคอนเทนต์เกนชินก่อน She's using, as mentioned earlier, a Refinement 1 3-star bow, the Recurve bow at level 90. That's right, she's got a pathetic 3-star weapon equipped, but it's noteworthy because it provides a massive 46.9% HP. This changes everything. For her artifacts, she is using the 4-piece Emblem of Severed Fates with an HP % timepiece and a Hydro Damage Goblet. Her talents are at 9, 9, and 9, and she is of course at Constellation 0 throughout this entire video. Do keep in mind that Yelan gets a boost to her HP stat depending on the number of different elements on her team, with more elements providing more HP %. For many of these showcases, I'm using 2 or 3 or however many elements in the team. For those that are curious, my Yelan is only at 65% damage potential when compared to a damage maximized Yelan with just the Recurve bow. Now if we're comparing her to other types of bows like her signature weapon, then this damage potential would be even more pathetically low. But 65% is a pretty low damage potential to showcase her character at. So keep in mind that my Yelan has a lot of room to improve in terms of her damage. Let's start as we always do by showcasing her abilities against our favorite volunteer, our poor plant friend, the Regisvine. Starting with her basic attacks, the Stealthy Bow Shot. Yelan's normal attacks fire physical damaging arrows, and for something named Stealthy Bow Shot, it has a very flashy animation where she kicks the bow and then at the end she somehow shoots multiple arrows while doing a flip. Unsurprisingly, her normal attacks, which scale off attack and do physical damage, are merely tickling our Regisvine friend. As for her charge shots, Yelan has 2 different types of charge shots. The first shot here is an AoE charge shot that charges much faster and scales off her hit points, called a Breakthrough Barb. Without breakthrough state available, Yelan does a normal bow charge shot, just like most of the other bow characters in the game, that scales off attack, which is generally to be avoided. Yelan's bracelet glows when she has a breakthrough barb available, and she gets it by being out of combat for about 5 seconds, or with a 34% chance per enemy hit with her elemental skill. Speaking of which, next we have her elemental skill, the Lingering Lifeline.
This is one of the coolest abilities in the entire game. Tapping it makes her dash forward a little bit and immediately pop it, doing a very reasonable 24,678 damage to our Reg's fine friend. The damage of her elemental skill is also based on her max HP. It also generates a very generous 4 particles, and after its fairly lengthy 10-second cooldown, Yelan was able to do a second one against our Reg's fine friend. Now, so far from my observations, I think it always generates 4 particles, but do let me know if it generates less or more based on your observation. As for the hold version can last up to 3 seconds, and against staggerable enemies, you'll notice that she actually pulls them towards her by a little bit. Perhaps there will be some small utility for this minor amount of grouping. And finally, there is little more satisfying than dashing around the overworld with this ability, especially in conjunction with Sayu. You'll get to wherever you want in no time at all without consuming any stamina, as long as it's flat, runnable ground. Yelan's elemental skill is hands down, in my opinion, the coolest elemental skill in the entire game. The last part of Yelan's kit is her bread and butter, her elemental burst, Depth Clarion Dice. Yelan's burst, upon casting, does an initial hit, and like Xingqiu's elemental burst, normal attacks activate her burst, and her burst shoots out 3 exquisite throws roughly once a second or so. Of course, it works with other party members as well, doing their normal attacks. However, when Bennett swapped on, we can see here that her burst's damage went down. This is because Yelan's second passive provides bonus damage to the active character, so once Yelan gets off the field, she no longer gets that bonus damage from her own burst, and instead, Bennett does. Minor complexities aside, the damage is quite impressive for an off-field sub-DPS character using a 3-star bow, and our poor Reg's fine friend was unable to survive Yelan's elemental burst. Now let's piece together her full kit and use her on field against our poor Reg's fine volunteer. With some slightly fancy inputs, we can maximize a number of exquisite throws and break through barbs. I might do a tips, texts, and tricks video for Yelan after this, but we'll see if time permits. Anyway, as we can see, our Reg's fine friend stood even less of a chance against Yelan's exquisite onslaught. So now that we've seen her damage dealing capabilities, let's see how good she is as a vape support character for one character here, Hu Tao. Hu Tao appears to be able to vape all of her charge attacks with Yelan's burst's exquisite throws, as each normal attack that Hu Tao performs activates Yelan's burst, and her burst hits 3 times and thus applies 1 gauge of Hydro every time. However, do keep in mind that this is without Hu Tao's potential teammates like Albedo Blossoms, Joey's Pillars, which often will eat as a vape. I'll have a follow-up video on vapeability for some common teams พอเป็นคอมโบเวเปอร์คอมโบเวเปอร์ดีมากก็เล่นฮูเต๋าอยู่แล้วเนี่ยกำลังคิดว่าเดี๋ยวซีซั่นพาร์ทนี้เดี๋ยวจะซื้อหอกเพิ่มก็คือให้ฮูเต๋าก็ให้ไม่ใช่ดิฮูเต๋าพี่มีนี่แล้วนี่หว่าหอกเซียวใช่ฮูเต๋าพี่มีหอกเซียวกำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อหอกมาให้ใครดีกำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อให้โรซาเลียประเด็นคือตามที่พวกเบต้าที่เล่นกันก็บางคนก็เล่นอะไรนะฮูเต๋าคู่เย่หลานนายน้อยอ่ะ Yelan is also an insanely flexible character, and it's impossible for me to show even a fraction of the team compositions in this video. Being slottable as a alternative, she's also amazing while being used with Xingqiu, as demonstrated in this clip. I personally find this Hydro driving team a ton of fun. And of course, we will do our obligatory Abyss 12 run. Sadly, this current Abyss 12 is one of the worst Abysses we've had for showcasing characters, but we'll do it anyway. It's our only option right now. The team I'll be using is a mostly Hydro team, with Barbara, Xingqiu, and Venti. Sorry guys, Abyss 12 is too annoying and have cleanish runs without Venti, so I decided to use him even though he's another 5-star character. Everyone is using various free-to-play accessible weapons such as Xingqiu and the thrilling Tales for Barbara. However, do keep in mind that all my supports are at Constellation 6. And also keep in mind that this team is far from optimal, but I wanted to keep it fairly accessible for most players that end up getting Yelan. Anyway, as annoying as 12-1-1 is, this team managed to handle it reasonably well. Although Xingqiu's elemental skill struggles to hit things in Venti's tornado, Yelan's kit works amazingly well with Venti.
All her AoE damage, her breakthrough barbs, her elemental skill when she runs through enemies, and the initial hit of her burst effortlessly hit anything in Venti's tornado, at least from my observation. แล้วแม่งคอมโบกับเวนตีดีอีกโอ้โหไอ้เหี้ยทำกูเสียดายอีกแล้ว Combining all this with tons of hydro particles from Xingqiu and Yelan, and the team rarely felt like it was struggling with energy. Although I don't think this combination of characters, again, as I mentioned, is even close to the ideal team, it sure is satisfying to play as the tons of hydro from Xingqiu and Yelan's burst จะคอมโบอะไรมันได้อะ The team managed to complete 12-1-1 in a very respectable 47 คิดไปคิดมา seconds. แล้วเซียวกับเย่หลานน่าจะคอมโบกันได้อยู่แล้ว It's arguably just as ถ้า annoying ตี as เซียวก็แรง Polo ตาย 1, หา but in a ยแล้ว different แล้วก็ way. มาคอมโบ Again, กับ Xingqiu's elemental อะไรนะ skill อันตี really เย่หลาน struggles อีก to hit things in น่า Venti's สน tornado, but thanks to Yelan's AoE, the Whopper flowers were on their last legs. I also tried to use Yelan's elemental skill for some follow-up grouping after Venti's burst ended, and I guess it was slightly successful. Then it's time for a second rotation of everyone's stuff, and well, I guess Barbara was here mainly being a cheerleader for the team, to wipe out a second group of annoying Whopper flowers. I find myself, at least on this team, using Yelan's breakthrough barbs a lot. They're not only a lot of fun, but they do reasonable AoE damage in between some normal attacks. Yet again, this team easily managed to complete this in a very 3-starable 37 seconds. Last but not least is 12-3-1. 12-3-1 requires us to do a bit of damage to the two Pyro Abyss Lectors. Of course, this team had minimal issues in doing enough damage to the double Pyro Abyss tall guys, and although I will admit that they attack very aggressively and they're staggered, and I have no idea what their attack patterns are, so I just wanted to dash to try to avoid damage, it still went kind of smoothly. I time Venti's burst to infuse Hydro right when the Pyro Abyss dudes get knocked down, as this helps break their shields even faster thanks to the Hydro ticks from Venti's burst. Then unsurprisingly, having 3 Hydro characters made their Pyro shields fairly trivial, and this team completed the very patronizing 12-3-1 in 42 seconds. Oh. So far, Yelan is shaping up to be an incredible character, one of my personal favorites. Her elemental skill is incredibly satisfying, and her being another Xingqiu in a way is an amazing thing. Yelan appears to be an extremely flexible character, being slottable wherever Xingqiu is slottable, and heck, even being slottable with Xingqiu as well. Now, there are a couple drawbacks, minor, and one of them is that when she's at Constellation 0, she does not necessarily apply as much Hydro as Xingqiu does. This can lead to some vapes being lost here and there with a character like Hu Tao, especially with Albedo and Zhongli eating some of the Hydro gauge. Xingqiu's Water Sword Orbit also regularly applies Hydro, which helps more than you might expect. This is especially noticeable with Diluc, Bennett, and Kazuha, because Xingqiu is usually able to actually overpower the Pyro application from Kazuha and Diluc, whereas Constellation 0 Yelan struggles to. One of my favorite traits about her is that she can be played very simply by just using her burst and elemental skill for particles and then swapping off, or she can spend more time on field with her breakthrough barbs and her elemental skill resetting breakthrough state. Anyway, for such an insanely flexible character with quite a bit of depth to her gameplay, a short video like this cannot possibly cover even a fraction of the possibilities. Overall, she feels like an amazing character, and I do wish you the best of luck on your wishes if you plan to pull for our armpit waifu. Also, I regularly make Genshin Impact videos ranging from Caesar showcases, DPS showdowns, guide videos, and more. So be sure to smash that subscribe button, as it's the best and easiest way for you to support my work. Also, don't forget to like the video and leave a comment for the YouTube algorithm. As always, I appreciate every single ตอนนี้กูก็รู้แล้วว่ากูควรฟาร์มอาร์ติแฟกต์อะไร แต่อาวุธเนี่ยอาวุธตอนเนี้ยรู้สึกกังวลแล้วก็เนี่ยมันเริ่มพูดถึงอาวุธ3ดาวตัวหนึ่งที่มันเพิ่ม HP ผมก็เลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะวิธีปั้น C0 นี่คือต้องวิธีนี้จริงๆเหรอ Recurve Bow เนี่ย Recurve Bow เป็นธนู3ดาวนะครับผมแล้วก็มาเป็นธนูที่เรียกว่าไงดีก็ R5 ง่ายๆอยู่แล้วแหละก็ defeat opponent restore 16 HP อีกเรียบร้อยไอ้เหี้ยแล้วก็HP ของมัน80เลเวลก็ 42% แล้วเพิ่ม base attack อีกโอ้ก็เจ๋งดีแต่มันเป็นวิธีเดียวจริงๆเหรออะไรเงี้ยก็เลยว่าอยากรู้อยู่เหมือนกัน signature weapon of Yelan pulse which is at low matter ถ้าเรื่อง their stat is งั้นแสดงว่าถ้าเกิดจะเอาดาเมจเนี่ยคือเราต้องมากกว่า C 2ป่ะหรือว่า C 2ก็คือใช้ธนูคุ้มกว่า
แต่ C0 จะใช้ธนูไม่คุ้มอย่างเงี้ยหรือเปล่าก็เลยสงสัยอยู่เหมือนกัน Falvinus อันนี้ Energy Recharge อันนี้ผมก็ไม่ได้ตังหงิดอะไรว่าถามคำหนึ่งไอ้รูปเนี้ยผมควรส่งช่องแชทไหนดีวะเดี๋ยวผมส่งไปส่วนตัวพี่เต้ก่อนแล้วกัน ผมควรส่งแท็กช่องไหนวะ ไปเกนชินแล้วกันนะพี่ไม่มีแชทอุลตร้าแมนอยู่แล้วไปเกนชินเถอะไอ้เฮียแม่งนักแสดงอุลตร้าแมนเล่นเกนชินนะครับผมแล้วเขาเกลือกลับมาได้บทหน้าหัดหน้าเปลี่ยนโชคชะตาของโลกได้แต่เปลี่ยนโชคชะตากาชาไม่ได้ใช่ครับผม I'd like to note most of its and the highest damage is massive though this isn't optimized to get ไหนดูซิแรง DPS critical non crit what เดี๋ยวนะไอธนูรีโคฟโบคือมันแนะนำเลยเหรอมันเป็นธนูแนะนำเลยเหรอเนี่ยโอ้โหจริงปะเนี่ย stringless เหรอ stringless รู้สึกว่าผมจะใช้กับตัวละครอื่นผมจะให้ตัวละครอื่นไปใช้แล้วก็ recurve bow เนี่ยนะ recurve bow เนี่ยนะใช้กับเย่หลานแล้วมันเรียกว่าไงเดียวประสิทธิภาพดีที่สุดเหรอโอ้มันก็น่าสนนะน่าสนใจ is she worth the test นี่ไงมี C0 ถึง C6กาชาเกมเมอร์ไหนดูชแนลนี้ดิ is finally out and this is an honest look at how she works with different teams and characters at Constellation Zero with a free-to-play weapon. So here's exactly what you need to know about her in this showcase video. I think the best way to start this off is by taking a look at Yelan's personal damage potential. The build I'll be using here will be the same one I'll showcase in various team comps, and it's going to be a double 2-set of depth and tenacity of Millilith, while her main free-to-play weapon is going to be Favonius Warbow. What's really special about Yelan is that all of her damage besides normal attacks scale with maximum health. Attack is completely useless for her, so I'm focusing on getting energy recharge with Favonius Warbow, and the rest of the stats are built around health, critical rate, and damage. Keep in mind, going for a 4-set of Emblem of Severed Fate is also really good on her, but sadly, I didn't get lucky with obtaining health on Emblem pieces, as ironic as that sounds. Now her first ability is a special charge shot called Breakthrough Barb. It can be charged up really fast, and you can obtain it after spending 5 seconds out of combat, or by chance reset it after hitting enemies with her skill. The damage is decent here, but don't expect to become the next Coco Goat missile launcher. On the other hand, her elemental skill is pretty amazing. This is her highest scaling talent with health, and I can easily cause 30 to 80,000 damage on each enemy I tag, depending if it gets vaporized. However, what's funny about it is that you can still get stuck when running around, and I thought maybe if you enter some sort of a Shadow Realm, you'd be immune to damage, but sadly, I got beaten up badly when trying to test this theory. Finally, her elemental skill is what you would expect from our female Xingqiu. It deals about the same amount of damage as with her Breakthrough Barb when it hits the enemies initially, and afterwards, every time anyone uses a normal attack or you hit an enemy with her skill, it releases coordinated attacks, each of them hitting for a decent amount of damage, but it builds up pretty fast, since you can potentially unleash 15 of these attacks or 45 hits in total. In fact, even if I use something like a recurve bow, a 3-star weapon, you can expect her to output around 200 to 300,000 damage if you take into account her skill and burst, which is pretty insane if you think about it. And just to offer some context, I also compared her signature weapon Aqua Simulacra against Favonius Warbow and Recurve Bow, and I was surprised to see that even at her lowest potential, she's able to output so much damage, which can keep going higher and higher with more investments. Now, what's also really interesting about Yelan is that she has this passive talent, where after activating her burst, this talent will boost active character's damage every second it passes, for up to 50% in total, and it's a pretty cool buff.
since if you continue using her as the active character, this passive talent buff just keeps increasing her burst and or skill damage with every new tick. And what's even better, this buff remains on the next character you switch, so when you get near the end of the final build-up, you can switch to someone who can deal damage with a high multiplier to see some big numbers. But yeah, Yelan's personal damage potential is definitely high, and the reason why I chose Favonius Warbow is that first of all, her main source of damage is the burst, and she still needs lots of energy in order to activate it often. So while I could show you bigger numbers like here, the more realistic scenario is going to be when you can achieve the energy recharge she needs in order to act as a support damage dealer for her team. Now, it's time to see how good Yelan is in team showcases. And the beautiful thing about her is that she can be used in almost any team you want. But I personally wanted to show a couple of free-to-play team comps as well as some 5-star teams. So the first free-to-play team is good old Taser, but with Yelan instead of Xingqiu. As expected, it performs really well when using Fischl, Beto, and Sucrose, who acts as the so-called driver for the team, although it does come with a small sacrifice. Since Sucrose is the active character during Yelan's burst, the passive which keeps increasing damage becomes underutilized, because the majority of damage that Sucrose deals is from transformative reactions, which do not benefit from Yelan's damage boost. Still, this team absolutely shreds the Abyss, but keep in mind since unlike Xingqiu, Yelan doesn't provide damage reduction or small amounts of healing, so you might have a tougher time surviving, and in my case, I gave Prototype Amber to Sucrose just to get some healing for the team. Moving over, the next free-to-play variation was Freeze with Rosaria, Kaya, and yet again, Sucrose. This isn't a team that I enjoyed playing the most, but then again, I never really liked Freeze with Xingqiu as well. Although I have to admit, Yelan's skill dash and charge shot came into play quite a few times when I needed to freeze my enemies, which was kind of fun, but otherwise, I would say it's a fine team and Yelan does the job well to keep the enemies frozen when using her burst and delivering some serious damage at the same time. But where things get interesting is when you start involving Pyro teammates. Now, I won't get too much into details on how well you can vaporize off of her burst, because I'm going to leave that for the guide video that's coming out shortly. Instead, all I can say is that her burst will allow Pyro damage dealers to vaporize their attacks. However, it's not completely consistent. A good example is national or international team. You won't see the same consistency as you would with Child, who can easily help Xiangling vaporize most of her Pyronado hits, while with Xingqiu, he also applies a lot more Hydro if he has his final constellation unlocked. But even then, I found the team to be really strong, although I think this current Abyss cycle is really one of the worst to showcase Pyro characters and vaping. But that's just few of the free-to-play teams I've tested out with 4-star characters and weapons. All of them are pretty much what you would expect, and Yelan brings a ton of damage as a support. I mean, even with Favonius Warbow, I was easily able to get 80,000 vaporized crits, which is just icing on the cake when you consider how much damage she also supplies from her burst. Now, when it comes to other 5-star characters, obviously I had to try out Hu Tao and see how good they are together. There are two popular variations for using the Prankster, Double Geo and Verdescent Venereer Shred, or simply VV Shred. So with Double Geo, while initially you can vaporize Hu Tao's charge attacks, if the enemy is standing nearby the resonating Geo constructs, they will slowly chip away the Hydro Aura, and few moments later, Hu Tao's Pyro application will overtake and she will no longer be able to vape her attacks. This is a bit of a bummer, but on the bright side, you can utilize Yelan's Hydra application in the VV Shred team. However, not a lot of people seem to talk about this, but pulling off these rotations isn't always that simple or easy. So while you can do it, it's not gonna be as comfortable as with Double Geo, although since you can't really vape all of Hu Tao's attacks, you're basically left with VV Shred. Or maybe not. You see, if you really want to keep Hu Tao alive with Zhongli, who said you can't just put both Xingqiu and Yelan into your team? In fact, this is probably my new favorite Hu Tao team comp, and what's even cooler, you can literally swap her out and put in someone like Diluc or Yoimiya and enjoy using your new and shiny team. Heck, you don't even have to use Zhongli. Any flexible unit works, as long as you're getting some value out of them. Finally, the last meta team I want to talk about is Raiden National. It's no secret it dominates the Abyss, and with Yelan instead of Xingqiu, I didn't really feel like I'm gaining or missing anything. I'll probably do more back-to-back testing in a future video, but for now, all I can say is that it works really well. Maybe sometimes Yelan's Hydra application is not as fast as you would want it to be, and Xiangling misses a vape with her Pyronado, but otherwise, I was able to clear the Abyss chambers really fast.
All in all, I would say that Yelan is extremely flexible in almost any team, and while all she does is provide damage as a support, it's a lot of damage you'll be getting from her. She'll help with reactions even if they aren't always consistent, and overall, she's a really powerful addition to any team you're going to build. So what do I think about this carry interrogator C0 potential? Well, it's pretty amazing, I'm not gonna lie. I mean, she is from Liyue, and characters from this region almost always end up really strong. The thing that I love most about her is that she's so damn easy to build, it's not even funny. Like, literally, you can even go for a recurve or slingshot bows, 2 solid 3-star options, because she doesn't care about attack, and all she needs is health, critical stats, and energy recharge, or in other words, you'll be considering weapons, substats, and passives that can help her with this. And in addition, her artifact choices are also pretty flexible, since now all of those sands and circlets with health main stats suddenly become relevant, and getting a roll onto health substat is also something that I thought I would never say, but it's now exciting to see what it happens. And sure, there are also some drawbacks to her burst. It doesn't apply Hydro as consistently as it would with a C6 Xingqiu, and yes, I'm aware that her second constellation adds an additional coordinated attack, which will probably improve her Hydro application to some extent. However, I'll talk about this more in my future video, and for now, all I can say is that her damage is really high. She has lots of good free-to-play weapons to choose from, a lot of artifacts that you would consider junk have become her treasure, and overall, I think that anyone who wants a second Xingqiu will be happy to have her. Now the bad news is that the banner she's on is pretty terrible. Obviously this is only an opinion, and you might want to get these 4 stars, but come on. Barbara is a free unit that works fine at C0 with Thrilling Tales, while the other 2 are just niche options. I think this is going to be a hard pill to swallow if you want to get Yelan, but then again, maybe it's just me who thinks that way. Otherwise, I think that she's really strong at C0, and it's kind of funny to think about this, but there's probably a lot of people out there who still haven't built or tried Xingqiu. So imagine someone discovering a powerful support like Yelan. At Constellation 0 and using Favonius Warbow, you won't get disappointed with what she has to offer, and I'm sure we as a community will understand her even better after some time passes. But for now, I'm just gonna enjoy the fact she can run around fast and tie up her enemies. Anyway, I hope you enjoyed this video. Keep an eye out for her guide video coming out soon, which you can do so by subscribing to my channel. Thanks for watching, and see you next time. โอเคตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะเป็นยังไงบ้างผมอาจจะต้องปิดสตรีมไปเนี่ยขอดูกันนะตอนนี้เท่าไหร่ละตอนนี้2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วผมไลฟ์มา2 ชั่วโมงแล้วเวรกรรมแต่เนื้อเรื่องแน่นนะแต่ยอมรับว่าเนื้อเรื่องแน่นมากเลยอะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันเลิกไม่ได้อะมันเลิกไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่ได้ออกจากแมปนั้นไงเฮ้ยเอิร์ธอยู่ปะอยู่พี่เต้ตอนที่พี่เลิกเล่นไปแล้วมันอยู่หน้าป้ายอะเราวาร์ปมาที่ป้ายได้เลยปะจำไม่ได้เดี๋ยวผมลองดูถ้าวาร์ปมาที่ป้ายได้เลยเดี๋ยวพี่จะปิดสตรีมแล้วเพราะไอ้นี่คือมันกินเวลาไงเดี๋ยวจะไอ้นี่แล้วกันเดี๋ยวผมจะพูเลทเลยถ้าเกิดผมได้ตัวมาเดี๋ยวผมจะโพสต์ลงโซเชียลมีเดียให้ดูนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะว่ามาเดี๋ยวผมลองเทสให้แป๊บนึงคือด้วยความที่ว่ามันไม่มีทางออกมันปีนก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยมันวาร์ปได้ไหมไอ้ตรงป้ายเนี่ยไอ้ป้ายกิจกรรมแป๊บหนึ่งนะครับเทสแม่วาร์ปไปที่ป้ายไม่ได้จริงปะเนี่ยแต่พี่ยังเล่นไม่จบเลยมันต้องแบบพี่ยังเล่นกิจกรรมไม่จบเลยเนี่ยมันต้องวาร์ปไปใกล้ๆตรงที่เราตกลงไปตอนแรกอะไอเสานั่นปะเสาตรงกลางอะแล้วเราก็หล่นลงไปต้องหล่นลงต้องไอ้นี่ต้องกด F คุยไอ้เหี้ยมันทำได้เลยปะทำอะไรได้เลยคือถ้าเกิดพี่ยังไม่เข้าไปเล่นตอนเนี้ยคือถ้าพี่ยังไม่เข้าไปเล่นตอนเนี้ยพี่ทำได้เลยไหม
ทำนี่คือทำยังไงพี่ทำอะไรคือนอนแล้วง่วงจะจัดโอเคthank you เพื่อนไอ้นี่ไงคือพี่ยังอยู่ที่หน้าป้ายอยู่เลยแล้วพี่ก็อยากรู้ว่าถ้าเกิดพี่ถ้าเกิดพี่กลับเข้าไปเล่นอย่างเงี้ยมันจะอยู่ที่ไหนพี่ก็กลัวเหมือนกันก็อาจจะอยู่หน้าป้ายมั้งถ้าไม่ใช่ไหมแต่เวลามันเคลื่อนย้ายไปไหนที่อื่นได้ใช่ไหมเคลื่อนย้ายได้แต่พอเวลาวาร์ปกลับมาคือเราต้องไปวาร์ปที่เดิมที่เริ่มภารกิจใช่แล้วเราโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมปิดสตรีมดีกว่าโอเคก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมเนื้อเรื่องเข้มแต่ยอมรับว่าเนื้อเรื่องเข้มมากผมอยากรู้เหมือนกันว่าหลังจากผมเล่นไอ้เจ้านี่จบปุ๊บผมจะวาร์ปออกไปได้ไหมเพราะว่าเรายังเล่นไม่จบไงคือผมคือก็กลัวเหมือนกันว่าเฮ้ยแบบมันจะทำให้แบบเนื้อเรื่องมันสกิปไปก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้กลัวตอนนี้กลัวว่าเนื้อเรื่องมันจะสกิปไงถ้าเกิดผมออกมาจากไอที่นั่นอ่ะถ้าเกิดผมออกมาจากที่นั่นเข้ามันจะนั่นแหละเดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์ว่าไงนะเรื่องมันต่อพวกถ้าเราทำของมันแล้วก็มันมีเรื่องต่อพวกพี่ต้องเข้าไปเล่นอ่ะอันนี้คือเนื้อเรื่องมันจบยังหรือยังไม่จบยังไม่จบยังมีอีก2ช่วงอ่ะ fuck กูออกได้ใช่ปะก็ออกได้พี่ออกมาจากตรงนั้นได้ใช่ไหมโอเคได้เพราะว่ามันยังไม่ต้องเล่นเนื้อเรื่องต่อใช่ไหมได้พี่เพราะว่ามันยังไม่ปลดล็อกเนื้อเรื่องต่อไปเต๋าบินป่ะเกี่ยวกินน้ำหวานได้ถ้าเสร็จ2เนื้อเรื่องแรกแล้วเพราะว่าพี่ออกไปเลยก็ได้เพราะว่าเนื้อ2 กับ 3มันโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอปิดติดต่อมาแล้วตอนนี้ไม่คิวเติม ID Pass จะได้ภายใน36ชั่วโมงวันนี้คิวเยอะมากใช้เวลาค่อนข้างนานแอดมินพยายามเร่งให้ตามคิวลูกค้าเล่นเกมรอได้เลยถึงคิวแอดมินจะทักไปหาอีกทีไม่เอาคิวแบบ5 ทุ่มนะอันนี้ก็ไม่ไหวนะบางทีเพราะว่าถ้ารอถึง5 ทุ่มทีถ้าเราจ่ายตังค์เขาไปแล้วเราก็ต้องรอเขาอะเฮียไม่มากเลยพี่โอนไปแล้วนั่นแหละไอ้เฮียโอนไปแล้วเราก็ต้องรอไงโอเคถ้าเราไม่รอเราก็เสียตังค์ฟรีไงโอเคงั้นเดี๋ยวผมปิดไลฟ์ก่อนขอโทษด้วยนะฮะผมคือคิวมันเยอะมากแล้วด้วยความที่ว่าจากเติมเพชรรายเดือนนะผมจาก179 บาทเหลือ99 บาทคุณเป็นคุณจะไม่เติมเหรอครับคือมันถูกขนาดนี้เลยนะแล้วตอนเนี้ยคือด้วยความที่ว่าตู้กาชามันมาแล้วผมไม่นึกว่าจะเติมกันวันนี้ผมก็เหมือนกันผมรู้สึกหลังเลว่ากูเติมดีไหมแต่นั่นแหละครับก็อย่างที่เห็นครับแม่งลุมเติม จนผมไม่มีคิวจนผมไม่มีคิวเติมผมก็เลยแบบโอเคผมไปแล้วกันนะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับ thank you ครับเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ก็ได้นะเพราะว่ายังไม่ไปพารากอนเนาะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับผม thank you ครับฟันดีพวกคืนแล้วเจอกันสวัสดีเจ้เพื่อนพี่มารอชั้นล่างแล้ววะเดี๋ยวพี่ต้องรีบไป